mắt con mình ai nơi chia muôn Hello guys, welcome The Ravi Vlog, welcome The Ravi Vlog today, no minute so today Welcome Today is ອາທິວະຄາສຸດໄດ້ບາດເດສຸດໄດ້ບາງທີພ້າຄົມຫີພ້າຕົກປັນແມ່ໃດແລ້ວບາດໂຣທິນພ້າປັນແມ່ໃດບາສຸດໄດ້ຍຳໃບເນາະບາງທີຍຳນຸບຈົກບາມັນງ່າຍນີ້ຍຳນຸບຈົກໂດຍສາດາເນົາກາຍຄືການມີລູກນຸບຈົກໄປໄວ້ທີການລູກນຸບຈົກຍັງຍຳນຸບຈົກໃຫ້ຍຳນຸບຈົກຈໍກະໂລແມ່ນດັ່ງອັນນີ້ບາສະຫຼອງກະໂລໂດຍວີອັດເຊົາມີສັກຍັງຍຳຕຶກສໍາລໍຄ້າຍຕຶກ ใส่ไตรอ่ะไอ้យើងមិនសូវមានជាតិបាយនៅក្នុងហ្នឹងមិនសូវមានជាតិបាយមិនសូវមានជាតិសាច់ចង់ចុះកន្លោអ่ะកប់សេរីហើយយើងលេងហ្គេមដាច់បាយដាច់ទឹកថ្ងៃឡើងទៀតចុះកន្លោសួយចុះយ៉ាមិនសូវមិញលេងអ៊ីពេចមកមួយនោះទឹកដៃកាក់កាក់សោះលេងចាញ់វាឡើងប្រាំមួយវាបុកចូលដល់2ស្អុយប្រាស់ mạch tí muối vào mạch tí muối dương thai vào nhận để xem môn kê miền chua tha thiên vơ khờ rồi thiên vơ khờ do mà miền chua bích thê phây và được pro huy ôm bây giờ xuân sọc liệp ô khôn giả báo ca xe mà và một mối xe nữa nhằm mai đông thi nhằm đồng chọc hai hai good morning brother thiên vơ khờ xuân sọc liệp đồng thiên brother và bye bye bro ý từ mà đó bye bye nát chì bụng món mà lâu mai tìm mối cái thai dân sẽ rê mà cạn rồi nấy bay clock bạc hỏi mà rồi dân chôn mai tìm bí bây giờ post xuống đây bây giờ xuống đây morning thì giờ morning brother Ravi good morning nhà mày đâu bro nhắm nung cho hai brother văn chân văn chân cho brother với nhà mày hai đứa nữa brother xuống xuống nhập xuống đây bọc tranh kế tha kê cả bọc tranh kế tha kê cả bọc tranh kế tha kê cả ý còn gì vậy ồ chọn vậy thằng trong lên là YouTube không mấy mà ồ bọc tranh cái thằng cái ca vậy mà chọn vậy thằng đi mà đưa ọt sạp không ai vậy sạp không ai bán mà sạp không ai bán mình vậy chẳng ấy mà mình tra bên xa nắng này chọn vậy thằng bọc sạp không ai bán mình tra bên xa nắng này ngon đấy mà mình tra bên xa bọc tranh cái thằng cái ca đấy mà bởi chung mình đây có bao vì sao mình đây là sao không ai bán đây bà bảo sao không ai bán nhưng ọt vậy không ai bà vậy vậy phải ra chân sang sạc rất bà vậy vì sao lúc ta siêu mình mà
brother brother Pierre SK Sunday brother Tolan Sunday brother Cindy Sunday ពេលខ្លះដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំទទួលស្គាល់លទ្ធផលបាទយើងចាញ់លទ្ធផលចាញ់គេតែមិនប្រកាសថាទឹកដៃពេលខ្លះអ្នកឈ្នះមិនប្រកាសថាទឹកដៃល្អជាអ្នកចាញ់ទេខ្ញុំនិយាយមែនអានេះខ្ញុំពិបាកប្រាប់ពេលខ្លះដូចពេលខ្លះអាវិនអីឃើញធ្លាប់មានអ្នកលុតវា7-1តែអ្នកលុតវាអត់មានទឹកដៃល្អជាងវាទេខ្ញុំអត់ប្រៀបធៀបខ្លួនឯងក៏លោថាទឹកដៃខ្ញុំវាអត់ទេអានោះវាធម្មតាទេតែខ្ញុំប្រៀបធៀបអាវិនវាអ្នកខ្លាំងមានអ្នកខ្លាំងក្នុងចំណោមអ្នកខ្លាំងអាវិនមកប៉ុន្តែថ្ងៃណាខ្លះនោះមានអ្នកលុតវាអានេះតើយើងចេះគិតពីអារឿងហ្នឹងទៀតបាទបើថាចេះតែមើលលទ្ធផលឃើញអាណាច្រើនហ្នឹងខ្លាំងហើយហ្នឹងដឹងហើយបាទគិតមិនគិតទៅបាទតែកតខ្លួន I don't know បងធីអ៊ីពេច្បាស់ម្ល៉េះគ្មានខុសលោកបន្តិចសោះវ៉ាវខ្ញុំច្រើនប្រាប់ទៅបាទខ្មោចឲ្យដែរហ្នឹងបាទអាយ៉ាមកល្មើទៅគ្រប់500អស់នេះបាទតើឡើងកាក់ទេបាទឡើងទៅល្មើបានហើយបាទនៅហេណាស់សុស្ដីតារាសិង្ហកុំសុស្ដីបងដោះទុកសាក់ហើយនៅដោះហើយត្រាស់ទេបាទដោះហើយឆយ920អស់ណាល្មើឡាយក៏ធំធំមកនេះហា What the fuck សុស្ដី brother រត់ណុកសុស្ដី brother បាទជីសិនសុស្ដីបាទ brother សំឡាងគេអេសុស្ដីបាទលេងមានចាញ់មានឈ្នះជាធម្មតាហើយយា brother បាទខ្ញុំគិតថាអញ្ចឹងដែរ brother បាទខ្ញុំគិតថាអញ្ចឹងដែរបងធីអើយចង់បុកសាហាវដូចបងធីណាស់វ៉ាវអរគុណច្រើន brother បុរី Mill B បាទតែខ្ញុំមិនទាន់សាហាវទេ brother បើថាវាមកឈុំដែរមិនអន់ពេកពួកស្រុកគេកឡុកណាស់បាទអត់អីទេក្នុង YouTube វាកឡុកចុះខ្ញុំអត់ថាអីទេបាទក្នុង YouTube បើ Facebook ខ្ញុំបែនចោល YouTube ខ្ញុំមិនសូវបែនទេបាទទុកវានៅហ្នឹងអត់វាកឡុកចុះអត់អីទេបាទពួកអាអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងបបួលលេងសោះមួយស្មើបើថាលេងជួបវា150លានបោកទៅបងតារាស៊ីងកហ្វូនៅហ្វាគុនច្រើន168វ៉ាវលេខហុងស៊ុយបាទតារាស៊ីងកហ្វូ168បាទនោះលេវ920យេ920បើស៊ីមិនឈើមិនដាច់សេះគ្នាបាទឲ្យពេញហ្គេមអត់ខ្លាញ់ឡើយអត់មានព្រឺព្រឺរោបបន្តិចមកបាទ920អូលេវធំគេលេងអ៊ីពេញហើយប្រហែលដែរបាទលើកលេងយើងបុកបាយស្រីមុនយើងបួលគេហ្នឹងគេអាចលេងតែបើខាគេបុកមុនគេយកឈ្នះហើយបាច់បួលនាំមកមកគេទេបាទជឿខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងអាយដល់ live ពេលព្រឹកហ្មងយ៉ាខ្ញុំ live ព្រឹករហូតដល់ brother សំអាតបាទខ្ញុំអត់ដែរ live ថ្ងៃណាបងធីនដៃសួស្ដីបងបាទសួស្ដីបងធីនដៃ brother ផាក់ក្ដី brother ក្ដីឃើញ KT follow away ថ្ងៃហ្នឹង brother បាទ bro follow ថ្ងៃហ្នឹងអី bro ផាក់ក្ដីហ្នឹង account មុនឈ្មោះហួយឈ្មោះអីមិនសូវវិញសួរខ្ញុំនៅស្រុកណាខេត្តណាបាទត្រូវហើយបាទរោផាន់ឌីផាន់ឌីគេស៊ីបានទៀតនោះអានេះពេញចុយតែម៉ែអញតសើហើយណាអស់នេះមើលកូនទៅវាស៊ីបានមកប្រឡោះទៀតណាបុកចឹងមិនស្អុយមកប្រឡោះទៀតអានេះពេញចុយតែម៉ៃមិនសិលមិញខ្ញុំទទួលស្គាល់ខ្ញុំចាញ់គេអស់នេះបាទប៉ុន្តែចាញ់វាសរសៃសរសៃខ្ញុំស្អុយទេ5ឈើអឺ7ឈើមិនស្អុយ5ឈើហ្នឹងវាបុកចូល12ឈើហ្នឹងបុកចូលហ្នឹងចូលអាកូនខ្ញុំស៊ីទៅវាតាក់នៅមាត់លោហើយបោះអា skill ស្រួលហើយបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំលុតវាចុងក្រោយវិញដែរគុំវារត់បាត់យើងសອບព្រោះមិនខ្ញុំតាមវិញមិនត្រឹមមិនតាន់ខ្ញុំតាមតលឹងតាមធំមិញហ្នឹងខ្ញុំ live ក្នុង YouTube បាទអ្នកមើល YouTube ឃើញអានេះខ្ញុំមានអួតទេតែនិយាយកាប់បាត់ទឹកដៃវាមិនបានស្មើមើលស្មើវិញណាហ្នឹងបាក់យើងខ្ញុំមិនអ៊ូតខ្លួនឯងខ្លាំងជាងវាតែខ្ញុំមើលវាលេងនៅស្ទើរតែវាឈ្នះយើងដោយសារឯងដោយសារយើងស្អុយហើយវាឌឺអស់នេះវាឌឺវាហៅលេខ play again ហូតចេញមកលេខ play again លេខ play again បាទចុងក្រោយវារត់បាត់ជើងសោះព្រៀងខ្លួនវាបាទមីសឺឡុង361ថ្ងៃកូនវាត្រិកសតskill ស្រួល3គ្រាប់អីមិនតាន់ចូលហ្នឹង
bà thà skill bá nó vì thòm đá vì bá ngon thêm chăng tại skill nghỉ nghỉ gì chẳng gì chăng á tại là nó vì sầm nang dân sôi lột dân si chó sôi si chó của sôi si chó của sôi vì bá tròn đó mà ơi bà phong thơ ấy bằng thi phong lên gỡ âm chi xỉn mà hạ lôi xuống đây mà chụp pa pi nha nhô xây xây cái gì đó mà chụp pi pa nha nhô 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 vậy mà làm thế vừa đã xong cái bài bà nó xuống đây ra đó mà xuống đây bon thi ơi nhóm thằng này nó bóc tranh cái ông mới bí hơi vào chả như cái tranh mà lấy ra đó mới bí quá thẻ đi nhóm dây chăng mà bộ bro anh cất tha bro lên tranh cái tha cái ca thiệt ủa đang nhóm đang nhóm ở bên bịa bọ sái mà thì nhóm có ớt thay đó mà rồi nhóm tha có ca mến nhóm tha lấy ớt khăn đi ta làm gì chăng hay bro ơi tranh cái nó u thật luôn này ờ nó tha cái ca cao tiết ủa đang đang tha mấy mà cái thằng nhóm vậy khó đó nhóm xong tốt mà xong tốt I am sorry tiết si pram man tiết từ con pram nhọt trong si chẳng hỏi bạn trong si bay đập pram trên mình đang đuổi dừng tàu bên trick shot và cô nó mà dừng máy si thòm đá rùa cả thế mà chả lo mình nhìn ra si chẳng có đi trích pa hết không nếu ông bên pa này chui mơ đi mà à pa hết không nếu câu này bà pa hàm bằng thơm vậy đấy bỏ pi tóng vì tao gặp pa này mà vĩnh pa bà đang về chạy lao ấy này trời what the fuck bà đang về chăng lao ấy này con si ăn mớ mà click mớ thật xin là đang giữ việc bạn what the fuck ôi áo kha con đi cái áo kha mà em bỏ ghế sách kế con giữ ngọt cá luôn ấy mà si cô nói tao sớm á học vô món không cho giọt chỗ rồi tới chỗ tiết thì một chồng vẫn chồ đá con thế mà mà học chồ lấy đó mấy rồi bọn thi ơi nhóm ngày nó bọc tranh cái ô mười bì hai ô an này ta bà một đo tiết hai score lọt thì hạ lôi bà score đấy mà đà ra là bay bà đà ra là bay ấy mình làm score ra đấy bà
One year follow soon. Yeah, brother, bà chức đó lấy bà. Tại mà ngay ngay đi đấy bà. Bóng bác lùi mất phone bàn ọt bò. Bác lùi mất phone mấy bà đã học dỗ lấy bà. Bác lùi mất phone mấy học dỗ. Anh vô tay brother ơi, bác lùi mất phone nó mấy tớ bà. Ôi, khốn tiến ơi. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Chúng ta bị bố nhô nhô nè, điên ọt vô lấy mà. Bố lên khả năng chiến kê nâu pro... nâu pro tế American. Ui. Bạn chẳng ai mà lấy ra đó. Khả năng kê nâu khả năng và nâu khả năng phú mà. Tâu... tâu tô... sắp hầu. Tôi tô sạp hâu sẽ ghét đi thế. Bên cặp bốt lắm. Khi nhóm thóp chút đây. Khi nhóm bốc xoay xoay con khám áo cái bầm buôn lên again. Đó là bê khi nhóm chỉ làm với người rốt bạc nắng. Nhưng bản hà nó bạc trên xoay quá đi. Việt ô nấu đấy mà. Trồn mơ thú nhóm khơi nha. Việt đưa khá lăng. Tại tất đây với mình cái tiền nhóm thay một cái thì ngon hay chưa nhóm ạ. Mấy thăm mình cái xoay thì vì riêng nó sử dụng vậy nhá. Tức đáy bốc nó sử, gọi thả vì tôi sầm nang. Nhưng bốc xoay lộp, nhưng bốc cho mấy chỗ xó, cho mấy chỗ xó. Chẳng thế, xoay bầy mà bốc xoay. Thầy bởi dân xí tất nó rây ngoan lô nâng. Thầy là rây ngoan lô, hôm nay đang xoay vì đã skill xuống xuống lớp lớp ra đấy. Bên đây bà. Thầy là bên đó bên dân xí mấy vì đã tức phần đây lâu. Vì đã yêu mì ở trang lâu. Còn chanh mắt đang được lên bán dũ, rồi sao vì xin hát vì đâu bán dũ nó làm sao. Hình như trong cái bồn mốc đáy đã rồi còn nếu mà. Bong trong xe mà phải group bong. Wow, ở con trang bong bị xây dùm rạp cả xe. Và đó là vô là nằm vai con trang hello 2-3-3 gì. Và bro, bro vô là lá trong song sắc nhóm. Và ngày muốn con máu nhóm hello 2-3-3. Ở thi xong xe mà rồi group wow. Vậy mình dây lấy và báo cái mà. Thì mình khơi xe đó mà chờ gõ. Ủa ngon đấy bà, chư phù hồi đói bà. Ngon đấy bà, chư phù hồi, bà mình dùng chư là chư nữa bà. Wow. Áo khá cao con bong con nặng dễ yeah. Áo khá cao bà đã trâu. Tại dừng ọc bà mớ bà. Con trích có cao đấy, nhóm trong xin trích dừng bà. Hello mọi người, xin chào bà đã đặt cực đơ, đặt cực đơ. Ngày ní xong tờ mơ bóng thi lên dùng tình hỏi. Wow, vậy yeah, bà đó bà sạc cùng. Đọc buồn mình, dùng mình nghĩ ở đây, dùng mình nghĩ đó. Bóng bơ, tờ bố bóng bơ mùi, tớ mới nhầm tam ba mán bóng bơ pram với nhỉ. Bóng bơ pram hình bơ bốn phía nhỉ. Còn ta nhầm đăng cái ba chân so priết bà. Trong trói bà. Ui, hôm nay trong sư phu bà. Wow, mà trắng mà. Là oh you really plug ta đã camera con pau sư sđai mà notify con tràn bóng thi vay xanh nào trời vì nhà vì chết mà rồi ai xua mua đôi sờ hào mà lấy ra đó mà cờ đấy mà bóng thi xong bố cạ lên ipec đòn hời rồi bố cạ lên ipec ấy miên tầm rồi cạ nhóm ipec này rồi thì miên ở lâu còn hai lái rồi bố ăn miên cạ nhóm ipec này mà chưa nói này rừng nhóm muối không. À đây account kia, account bóng phong dính thế mà mình cả xe ra đó. Account nhóm ông bà tăng vì nai vì đây quá. Chắc bóng phong nhằm mà bò, ý mình bò nhằm tiếp mà hạt lối rồi. Ui ngon đây bà trong sư phú. Hai bóng vlog thùm dữ, xuống đây mình đâu ạp mê đông mà. Ảp mê đông thì mình vlog mà. Ờ, giờ cũng dễ cho làm với những phi dâm bọc với mày. Ấp bằng bớt. Ôi đi vơi.
a pamper simple mày đâu ấy. Cô gì rồi? Ngày xì mình khăn hết á. Sự vi hơi, ẩn vô mà. Ẩn vô rừng sự vi hơi mà mỏ nè mà. Mình mà tao thật, bảo vệ màu dẫn mà mơ khơi thế á đấy, xám chơi mày. Việc khi mà tao chọn bắn chọp lại đang vào đời. Fuck mà anh ơi. Ê nhóm dây mê nói thế mà nhóm lên like trong YouTube à lên màu mong pram chiêng chứ bà mùi nắng lên mình chết kê lắm không nhóm mặt vô đây con xin bay chỗ xoay xo vậy đó nhóm lên máu lên chết kê bị bay ngay á rồi khuôn đâu bó nhóm chanh kê tích đi được tâm ý và chạy chạy như thế mà hai I'm new fan và new fan đẹp lâu chắc là vẫn là say và anh bằng cung là bong Sony Snooker và anh cũng bị dừng ai là bong là đỡ phía rất long đờ hai bong nhà mày nữ ở toàn nhà mày ra đỡ vào cùng chan cho ra đỡ với nhà mày hai lần nữ ra đỡ nhóm nâu stung đầy nhóm nâu stung tất đầy đầy nâu stơ tất đầy đầy stơ trong mình sâu chế bọc cô một bay chan tông tay cơ rau bị cô một bay tất đầy bà ra kia tì oh my god. Brother, tông hay xuống đây mà, miền tông hay. À, mỗi lớp xuống đây, brother, xuống đây. You plow, I'm you plow ấy mà, flat đó mà. Còn miền you đấy mà, chạy plow, chạy plow, bay rồi ngay đó này, đám bay rồi ngay. Chán gì đó. Rồi. Bye bye anh em à, cùng cắt tóc. Ai chọn cần lo sao vậy? Oppa Versi Brotherman. Ở đây ba mối à xây ghê giúp mấy người like hơn YouTube ạ. Đã ra với em ba mơ. Bọn thi xong mơ bọn đòn thì mơ dựa ra đó bà khao khoa chất khơi nha bà đó bà. Bà khao rồi khơi khao đó nghe. Sát cho bóng khơi nha bà. Mạch sống nhóm mơ món tới ra đời nhóm ớt canh hăng nắng mạch sống này là nhóm ớt thai đi giúp like up thi like YouTube ra đời like thôi mà ra mà like cho YouTube clock tưng ấy cái bà đã ra bị flow mà bong thi mà với nhóm rồi khoan chi đi bà rồi đã tràn lại ra đời cá đây khỏi ớt cá bà bọn thi mấy có bốc bì da khi nhóm ớt khơi chú mua răng bọn thi à mình khơi chú mua tí mấy chứ ớt khơi chú mua chú ngon đi em mấy thời răng bán rồi chúng riêng xua bong pro bong nhìn chúng riêng xua bong mà sọc thử bài đấy bong pro mà sắp bay đấy bong propon những ban nhâm hoa đỏ từ nơi tham ăn đi mà brother dance solo xuống đây brother ra thang xuống đây brother david xuống đây brother vanda ching xuống đây vanda ching mà ý đồ xuống đây mà vanda ching mà cảm ơn bro ching khe ấy mà brother mình nói cơ bong thi ấy phải khăng chừng kênh nâu cầm của chia không biết nè na lên trên nào bong thi mà nè là yếu mà bro anh dễ xuống bay không nãy gọt chưa đấy mà chẳng vậy là con giấy xong bay luôn quá con chưa biết con giấy đây mà
À lấy xu quan vậy anh còn chưa ăn luôn này anh chưa ăn. Bọn còn chưa đánh nhau chưa đai mà. Tại còn vậy mà tôi xong bay là bịa quan vậy luôn ấy còn chưa đai mà đai mà. Pro card ấy lên tranh. Card ấy đấy mà, card tịt tất mà. Bọn xong rồi âm đã win. Vô 200 âm rồi đó bro. Vậy lấy nha brother, bảo ai card nhưng mà ai đào card đấy brother, đào win mà cái bên account brother ra ích na sư sư đây mà brother champagne sư sư đây brother bầu gọi chơi 20 âm oh link mà pay âm dùng mình ý chả nhỏ tiến brother mà sư sư vô card dùng mình sao vậy mơ luôn vậy ơ bà bắn á bắn đi chẳng con này bắn to này nhé trời ôi bình chồng quá cậu đi khác bỏ pra cầm răng bốm trâu này tại bỏ pra cầm răng tích chứ lúc là trâu kháng chứ lúc là trâu này ờ trâu đi hả mình giống mình dây hái lòng vay cầm răng ở xí đau còn đi và hả mình tục ai giờ ru muối đấy hả cầm giống đã anh toát ngọt. Bọn nhóm like YouTube à vậy thì nhóm thôn đi mỗi phụ đi mà xong khoan đi mỗi đi mà xong khoan thì đi mà xong một bố lên mùi xong mà à sâu đọc bốc tao kháng mấy thôi mà ấy nhóm sắp mùi tết bạn nhóm trong lên như mùi sắp vía mà lên rồi khoan như một bố lên như một bố lọc bê chụp mà rồi hà sắp nhất lên ít bếp bọc nè chắc coi ý bỏ đi. Được chứ mà nhưng mà chơi hầm trong lên vui á. Follow phu quay ý bảo dân thỏa lạp lóc và follow phu quay nha bảo. Chăm thì chứ chăm cầm mong này bảo dân thỏa lạp tình mới bảo. Tại chăm mơ xua phô xa bàn vô ớt bảo. Chăm tha tư bảo bánh nhé ơ bảo phá la bảo. Cổng xoay ơi chọc bát đi ra nó xài lý mạch hơi bay rồi đọc bay thứ hai mà khắp xử lý rồi dân phá la bí rồi chất sắp bí thứ hai là bóng cho ní sọc hơi bí rồi chất sắp bẩm mũi thứ hai bà đỡ xung sốt liếp bay rồi học sắp bẩm bốn thứ hai bà đỡ mà à rút cái cô gõ hóm bà này thả mạch à nâng lít bà đỡ mà lít rồi anh nó lít ná cái cô nâng ai mà cô nâng kì bình chạm thì lít rồi anh nó nâng lít ná chứ nè Susday bong thi ba Susday bong proshi bản xoay mà Susday bong mà Susday brother panon cái thứ bổ mũi thứ hai brother bà xong dùng mấy vô à khao nhom từ lúc đầu thả thì và đầu bàn nhà nó gặp cao mấy người đó gặp cao đúng không rồi ấy mà nhìn thằng Lan nó vào con chơi hai vòng thi nọp vậy Susday brother ra khi ấy Susday và mũi thứ hai brother bà bro mà nó up mẹ đông đam miên không và Lily Mowi follow về mà quay bay thôi mà bơi thằng ai bong xong lấy ai vậy đó luôn mà lấy nó brother mà brother sờ vắn sắc brother ôm ra than nó đi pha con tra brother sạc cây xuống đây brother sạc cây và wow là về pram rồi xuống vậy mà là về tới pram rồi vậy mà nhẹ lên nhà không bong con dân đang mua ai kì mua và bỏ ra thằng ha mà qua là bỏ ra thằng ha đó mà mong xong tao là mau vậy mà vô mà ra đó là mình ấy mà tại mau ngay trong ba bậc hai là mau cho ngay ba bậc hai mình lôi vào vậy bóng bị giặt bảy lô ý cả bảy lô nè bọn thi tinh cả đọc bị sạt cho phê mà sạt cho phê ô nó hình vậy đừng bro anh tha trong tinh khao nói nó tinh nhật cái đấy ra đó mà tinh tạp đã năng tìm mũi tạm rồi hai bị chọn nó tù sập vì họ chọn nó lừa khao vì em đấy mà năng tìm mũi mà nhóm lọc ao trên lọc in ao thì không nên hay tìm phí cái thang nhóm click password Apple ID mới hay nhóm cả tên lên bàn này rồi em mình clip về bên đấy vậy
Đã chân xong bay để nhông xuống này chẳng rồi ngay gọi miền tam rồi hà lên nhé bà. Trong đặt tam miền lùi tinh hơi đó, ọt màn lên chứ. Cạn cho em mai à, mini clip cho em à. Mân thiên tô tui yô ca bất. Hi bro, phải nhóm nó pi nhà mơ lại hai comment, ô bà bị khô bà nào đó bà mơ lại rồi ngay comment rồi ngay đi play bà. Bro chú ai hai nó nhóm hai hai gì bà nhóm hai đây bà đó, tại nó được trong cuộc cuộc hòa mà chứ bà. Số say ai đó nhóm chú mua cái chú mua cloud là đây mà mua dân cloud. Cái lỗ spy lên tao gì lấy mà yeah welcome mà phải bơm bro bà yeah. Và dân gami và dân gia chi gia ghe kia vía tại mùa yeah trầm trâu à kia vía tập bụi thế mà cho bong thua mấy trang color star star nâng ban trong đấu rồi anh lên vô full drop pick roll à drop pick roll rồi mà drop pick roll nâng lên rồi viên lan đo lịch ná viên đâu viên chen này và viên chen ô tô ấy xí ra nhóm ở đăng ai tề giờ đăng ai tề mấy phải ở lâu à đập lá ban tinh phần màn đập lá ban tinh phần màn mấy chọn gì đập lá tinh ban cạn phần màn mến ra đó là bro chat chỗ pay nhóm ra để chat chỗ pay mà nhưng còn gì không like chứ miền nhạc la mau thì lâu rồi sống mà nói thế lúc ban thì lâu rồi mà để cho cái đấy mà ra đấy mà chán mà xuồng tinh các bạn này mà thà con để trong đăng đế các bạn này cha tô phê là bốc khang bong vào con trăm rồi diễn được bao cả giáp à một hai sky play hai một tiền cho ê thì dài thì dài cho được chút nữa chẳng thấy ăn chỗ này bộ mấy bạn thay cái small vì na thế thế đó bà mấy bạn thay cái small đang là thoải mái rồi là chọn thế thế đó mà stop stop ban ok cài vô no rồi ok cài vô nice very nice còn thêm miếng pp đâu đâu đấy bạn đó mà
tao bong ôn phật bia mùi bòn ý mà bà bong mà từ lâu ấy mà nó đi prăng bong mà nấu khang bong phải gì riêng thằng ấy mà tại nấu khang nhóm prăng bong ấy thầy đào với đâu cào sâu à từ cả đấy bong ấy có thế chứ nhóm đó có thế bạn chắp đâm sở lãnh kia bên tớ à được chút kia chẳng khởi học miên ba này mà bên tớ bà bạn là bác qua lần xong khang đi chứ nhóm ạ vậy vậy mà tại sao chẳng đã lâu tiến what the fuck dân thật là mơ kì mơ hào kì dạ dân thật là hào thật chắc em rây hàm một phiên mà ôi star mà vì bà đỡ à mùi lớp mà hà thật star chăm thích bà đỡ à lưu dầm bế chứ mà star đi mùi từng lên mình khơi wow hà thật star mà vì bà đỡ à mùi lớp ô khôn chát bà đỡ mà chung phôi bro sắp khiếp lo dầm nàng lo có bà bò tờ tu tiêm minh man thua ở vây vây dầm vạch đôi bầm nó bà đỡ ô khôn mình tên mà mùi lớp tao bong ôn phát bì ơi bọn mà chồng tự nó bọn bình ní mà tại bọn đâu cào xong chân bà tự đó xuống đây bọn thi coi coi hơi nợ bạn coi coi xí thật mình đã mơ like có ôn mình đã miền đây nè wow chị bích bên đây xí ra tư tư kìa xong tư nhưng mà lâu rồi thì vào trong ấy xong bây à password Apple ID vào làm trong bay buôn chân nam rồi nó có click bắt ở đây mà anh vô hôm nãy cho mấy cái link đó rồi hay đó bây giờ dương reset thằng mấy này tiệt Apple ID vì sale một tốc tiết mà sale một tốc ở đây này tiệt mà ơi anh vô lên nhóm mà chào đó hay đó bây giờ lâu tăng vì click password Apple ID mà lui nó sao mà anh không cống nó sao là ngon mà à con EVA giống như tục tinh bay bò mà anh và mà anh là la nó ớt ớt mà và tham miến chơi là bước đáy chơi đã style game đọc hay sam sắp style dân đơn ấy dân đâu à hay tinh nhí tinh lúc dân đơn đọc với click ớt nhá lần đầu đai lôi bảo tàu nào sao lần chấn thư click tăng biểu mơ la hay ớt xe đôi ngu tật ọt bẹt áo chân ý cho Việt Nam thì ngồi tất bẹt áo á ngồi tất hai bàn kịp bẹt mấy mà bong sổ văn bong sổ văn sốc bro chôn mũi ý và chôn tí đó mà mờ đó mà sốc lôi bằng tình mơ áo cá đấy là lấy chát rin mà kìm bẹt là khôn cháu mà mân trò vắng mình mê sổ văn sốc lê cả đê rò ngay bây á rò ngay thì mình thật ngay thay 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 trời cô đi dân viên không pram thế rồi có thể bà thả dân mà bốc bà trời mày chóng bằng chóng mày chóng trời bằng chóng mày chóng chú đi ý bà chẳng hỏi nó bà chóng rình mà lúc anh ấy ọt chóng mỏng chẳng gì ủi bên cái slow mà hào tiếng chói nè em á mà simple girl xuống đây sister simple girl dậy môi xuống đây dậy môi
Sister Sister. Welcome, welcome. What the fucking bong klang bong bok klang bong ok khun chan bro zin ma good morning at school yeah so stay ba at home hi flow pu thi hi flow pu thi li ha chlai lu ham chlai ơi ot chlai ja ma lu ve ma lu ve bro lu ve lục bong chỉ vật ơi lục bong chỉ vật ý là hà lục bong chỉ vật mấy bà buồn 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 ý buồn chà làm đấy bà đỡ sơn chà đấy bà I add French chicken ô oh, I mới bị bay I eat chicken How are you doing today, brother? Bà bong, ông con chưa ăn xong sớm bay tôi bong nay bà, ông con chưa ăn bong pro bà. Xong, tay ăn sâu sớm bay rồi sao? Ăn ban, ăn miên, ăn sâu miên đứng sai rồi. Bà đứng sai sớm bay sai kia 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 kia. Vậy lấy cho con đấy bà. Hãy đọc hàng bong mà ăn xa đấy bong phân diễn mà bảo tạm cho mơ nó một số cọng sống nắng đấy mà với cọng hay hay tất cọng hay về mình cọng sống mà bảo tha prul prul lùi thế à nó bị ai xịt to phía bên anh lên sống mà tay bảo tha tất cọng hay về cọng sống đấy mà tao hay còn mấy nhầm sâu chụp bạn còn này cất mơ mới dớn bỏ sân diễn sẽ to phía cầm sốt nhưng luôn đâu bà này vậy trong bàn thang không nia mà ơ băng hả? Trời! Băng tiết! Ui à nha thả trick shot ơi tụi băng chẳng chọc bà ta ổn à học vô đấy không thế mà học vô em đang xì lô đó mà chắc nè chọc mà cốt mà nhóm sửa đấy ta mà sách vì sách bắt đó là ta chọc trick shot mà trick shot I don't drink cloud mà. What the fuck man. Ở đây còn đi lấy nhau là nhóm mẹ rõm thả chóng bốc. Nhóm chưa chạy thả. Tụi bây giờ lâu chanh ơ oh, pi bay rồi liên cả vô xem vinh má này bà. Còn mọi đập bốc. Bốc hay xôn nhá. Lẹ nạ thả dương chắp ra mẹ rõm mùi thằng. Thả ghéo mong vì tôi chóng thơ bạp dưới nhau vậy chứ
à bốc tụi bị control là mình arom chẳng nhưng tình yêu là nhóm lên tỏ sai chứ không chia cái này tại bọn nhóm đâu mình arom tha đợi nhóm đợi xa nhóm luôn ấy mà bị khôi tế à nó gặp ấy mà tụi bây giờ tranh còn nhóm dâu pay này rồi nhóm ai chụp chạy luôn ấy thì nhóm ai lên chia với anh ấy nhóm mình út luôn ấy lên chia với nhau là tha nhóm giấy bìa arom ba nhóm á nhóm cần chẳng nhóm mình trong chữ lục tê tại khởi cái đại chú mua ao lục về ơi bà ạt đang ạt khóa là do bóng con nhìn chắc khăn no good brother name is very good ơi hạ sập ta bị ảm mũi tâm án đo lúc ba ơi mà ọc con cha là mũi tâm án hạ sập ta mà và đây dành là cô sư sư đây bóng thi ở lâu bốc khlăng khang ở cạnh nâng và trong thức rắm trắng một khăn ngọt khuôn trắng và đã phí mi sản phẩm ca sao và đã bảo chia ra phẩm án đáy hơi mà ta là lúc toán chanh nhưng nơi chia ra đáy là ý chạp ra trong chanh ở đây là lúc tâm rưỡi khu này rồi dân lấy môn dân lấy nhưng bên cạnh sai dập bún ở sai dập phẩm bấy sai ở bún bi còn bảy âm của tôi à lâu dân xong bảy âm đã nhưng ngày nay thì dân còn trái nhưng mà còn lại dân lên việc mình chia nhá chẳng gì chẳng à I want some name too bro mong một buồn phi âm hai gì một buồn ố nấu bóng một buồn giúp vào ố mày gọi bạn nào ní mong đọc ai âm bóng mà mong đọc buồn điện tí bóng lên bạn thua bạn thua phần mà cho hai lên bảy bỏ thua lên cả na lên bay bốn chín năm ấy là bóng tung bốn chín năm ấy rồi ai đi cả na các ba mà phay buồn hay cả na là về tôi tại vì pi khai muốn về lớn máu bay chín năm mà lớn máu bay chín năm là về cả na là về phai chiêm lớn máu phải bay chín năm nhưng cả na lên tung phải bốn chín năm phai phai lắm bộ kịch thì mỗi nhạc lên được kia nhóm ai chắc tôi phải chỉ sợ phụ ôn mà mỗi nhạc lên được kia thì lên cho anh chẳng hạn được một bột đấy rồi nhé mà một bột đấy là vậy pram rồi đang trong toàn lên bảy bò nữa rồi rồi chẳng quật bên đây nó quật dây vịt ha bên mặt lên vô mặt xe nó quật chụp ba đôi thì giáo ba tay qua đây lên nhá quật bro và ôi trời Yeah. Chết rồi hiền à cậu nè, cậu trăng với chứ, với khá việt trôi đó à cậu. Ai cũng chết rồi hiền à cậu nè. À cậu mà. Nhưng bỏ tam trong những silo của đá hôm nay tại nhóm silo của đá nhóm việc cất tha vì mình và cất đôi silo cao mà vì ông rồi phải rồi đôi silo cao mà nhóm silo cao đó mà với dương trang bị chơi và chân vô xe bên mùi đó mà vài thi lâu vì vũ tràn áp tập vì vũ yeah đã ra vì đó mà chẳng vậy tha nhông like và nâng ban đọc phim view nhông chắc tục hả em ấy thì mặt nhông rồi đưa nhông like Facebook nhông hay mà nhông tay nhìn dễ nhông chắc đam like mà nhông mà mình score bị nào đó chẳng vậy chứ ấy à dương chụp nét đơn là tháng còn sâu miên tiết
nhóm lái xua nạ mơ nhóm video bố hay bởi nhóm lái like bố con đấy bác lái bà hai mà máu bác lái bà hai mà máu nhé bê khác là máu nhóm em dũ lái là máu em mập dũ sao cả tha nhóm lái nó phải chết nhóm kinh chè nhóm kinh tha ở miền nam mới ở từ sầm khánh vì sau video nói nhóm vô à lại nào nhóm lên liền lò đó nhóm vô mà cắt to phong lên nhá thôi cô mà nhóm mơ lên nhá đấy nhóm kinh chắc mà sầm bốn đầu chân nhóm mình nghe bạn tin chết đấy à riêng ở miền nam mơ ấy đó tôi nhóm đăng ra sầm bốn chắc đấy bạn sầm bốn cứ tha mình tha dương tất đây mình na đi dương lai sầm bốn với tay ông dụ này xong bay Facebook có viên mình nói kia khơi nhá bạn chẳng mà chúng ta nhận để like thoải thoải mái nhưng mà cùng toàn bạn thực chất ạ à riêng chân chúng khơi nhận khác còn like mà khai nó ví dụ con ăn cao những còn chụp like như thế còn mấy chụp like ra con mình trôi chất này còn lẽ nào thật còn thôi ăn like ví dụ nữa này chẳng mà chúng ta cùng toàn bạn thực chất ạ à riêng chân rồi vì thế mình đang vừa ấy phim chụp chơi phim ấy mà. Hay đôi nhung giấy nhung pe cá muốn nhung lái mà khê chiêng đó là ngon rồi mà khê chiêng khê chiêng ta đôi nhung giấy à róm ắt nát sao đi kia dương là sao mà rồi view luôn thế mà sao mà rồi view đó mẹ róm thật được nát chiêng à mà khê mà mày tha mà khê nè cọ đấy chứ vậy chán với mày tha mà khê nè cọ đấy ta à mà khê với đôi nát sao chiêng như vậy ấy à kia dương sao mà nhẽ này đôi kia nát đôi squall kia tặng ok kia quá như vậy chứ tại bọn cả muốn được nhận lái đâu nhận lái nhưng đâu nhận mới quay xe nhưng tôi được lẽ ra tham vì tôi ập trồ này đã ra về rẻ hiện hai prosat đã ra flau cò ấy đã ra flau cò rồi prosô xuống đây mà hai bọn thi tập thắt to tập làm cái tại dục mình bà nhà phá cao khá nhông ơi rượu than này rượu than rồi ai lên với rượu bà nhà hay sạc xa nhà thiên lên với đó mà rượu xuyên xuống đây mà I like your style wow oh my god thank you very much lâu chó với ngon nhé mà con xịt xuống xí xí ập chỗ đập là tài tình cả ba mà mặt âm chat cho phê và đập honey và chia sẻ thôi nhòn vậy không lái chat cho phê mà chơi ở chỗ what mấy bà chỗ bà mới mình mấy bà chỗ hay ở trong lô mấy bà chỗ mình mấy nhà bà mới mà ở trong lô thì sao vậy ở chỗ thì sao vậy ở trong lô thì còn mày mà bị chớ trời ơi ập trôi sao bị ập chom lố ngon thế mà ập chom lố trôi bắt lại côn mấy nhá tại vì ập chom mà bị ập trôi nữa cái dao dương cái dao ăn lết chơi đó mà ơi là những trick shot mà là cái dao ăn lết rồi đi đây so one trend một hai so one trend is one trend nào bọn so one mà trời ơi ngon thế mà chom mỏ mà vậy ập cháy trời sấy đấy, đây, let's play again, epic game, epic, ý ở chơi này với epic game mà chơi đến epic
Hello bro thì plock bắn fly mà té tôi nhịp mỉ tôi nhịp mấy bà đấy bà còn giờ thao là ly khai bà xuống đây bà đấy bà à nay xuống đây sister bà nó sim riết bà oh my god bà lâu kì nó sim riết bà nay bà bà ấy sister bà crown zone miền tây đà ra plock cô tê đà ai ru ba chơi khám ở buổi thi du hai bu play kia mà rồi giờ bro chiến ngọc play đấy bà à toàn play chơi bro chiến mà sút đây mà thôi cái bóng thi giờ brother lên giảm brother xin hay mà mình xin hay mà brother văn ta ba bà đa cô lọ trick shot bà đa cô lọ trick shot bà đa cô mình lọ trick shot ủa trâu à brother chan brother sút đây brother brother say ham mình say ham sút đây hai brother pit GD xuống đây và nhắm bay hai hai cho bong vậy yeah, nhắm nhắm đồng chọc tất hai nhá và đơn nào ngay mà ngay mình toàn man nhắm mà vậy tê ba bị khí mình alo dân chu của lỗi ip nhá đấy mà nhắm tuần này tham với ip xin mà cày đi anh ơi. Hello, thì xin đây brother, xin good night one, xin đây brother. Bro, chân khang sốc hôm nay cứ bong thi nè hả? Ý, brother bảo quân chan, tại mình toàn khang ấy mà. Chọn giấy than đâu lục đâm mà xông bong giả ăn. Chọn giấy than mình on lại cái nát được cái đán ấy mà vì mình sẽ chụp bay cho anh trong giấy chứ. Tại mình khang ấy đó thằng chân. Khăn những cái ấy on đấy mà lắp mà xuống là ly khai mà ra sai ấy bà bong lên môn à tham tiết em huông ố bà mà bong gì vất là bong gì vất cặm mà rồi bí là về là bầm bui rồi ba ta hỏi mà bỏ cả na lên môn tiết bạn vậy đấy bà vậy đó đi cả na vậy chăng cả na bọn vậy bị nhẹ lên bảy bò xong mai nè chân khăng khăng cái này ai chặt tóc thả sập ôn mà ấy lên đi lên ở xa nè thơ ca với kia mà nè thơ ca với kia khơi cái lên cái lên cái bùa kia lên ủa mà dục cái lên mà bùi khê cạn á mà chồng mà lấy bùi khê cạn cái út nhiều nhóm miền ấy à Facebook cái mình invite cái vâng miền ấy đòn mà lên đài mới cho mình đi cho chất lên đài mà đi bục dân crowd gọi là hôn nè gà nô điên mình thấy đòn mà lên đây rồi đòn mà lên đá cho bị năng mau là hôn toàn chốt mình nè còn ta ngày nay khác lên riêng du chứ ngày nay khác riêng pa à, lên nhớ khai quá à khai cả là khai nhớ lên chứ đa dễ con đa dễ rồi nhé mà đó là chữ đa dễ con nữa to nè này tục nhom chặt tục ở tục chặt nhom thả nhom bốc đách chặt mấy đồ mới mà bà nhom nặng đách rồi nè con thêm mới bà ui
Ôi, giọt cho con chắc à. Bằng lời, bằng cầu mà không mình mà. Cảnh lời, cảnh cầu. Nhưng mà dối lên cái con chứ nhưng bất cãi nhoi mà. Bọn nhóm hay ta nịch vinh. À lâu nhóm lên ọt bàn tề gì á. Cái bé đấy ra đời mình ấy mà. Chô rút ra nhỏ. Vậy lê ra đời cái bé đấy. Rồi anh hết cái bé đấy mà. Ây ý ọt xôi chứ mà. Hai ai đó mua tiết hai ai đó vậy yeah, brother và cùng brother bạn chơi bóng mát bạn chào bay nhỏ này cậu nhấn cánh vất mi lái quan ví dụ luôn này dạ chẳng ai được bốn chứ YouTube mà cho vi rèn ấy vi tổ ai lên pi rồi vi tổ vi rèn rồi YouTube vi đi ba những Facebook tích nhỏ này mà si con nhấn pi chơi lạc châu lắm nè thấy giờ lên không ai tiếc à câu nó là tranh cái này chơi nó còn nhìn vấn đề rồi dân ban ở cà phê đó dân bọt châu này để cho cà phê còn rõ miếng bay đó cho đến mới kề câu nào lực lệ kế bọc cái xoay thì nhìn mặt đắng này nó và là bà tay xuất đây brother brother second xuất đây brother và xuất đây và dù đại ca xuất đây bà nhà phóng xa đấy bà I love you xì dài I love you xì dài nè ô bàn bay đó mà CM man stop please. Cô thích khai cho việc khi bay với nhau nha bà phê cho lô khi bay với nhau bởi nhóm đá việc khi bay từ thì con xóm nó vừa đàn á nè à chẳng à cho linh bồng thi sao lấy bồng thi rô rô chanh nhô bà rô răng màu đi bà mọt xoay cho dìa mọt rô là tha sợi bà sợ bà ha ha vòng dìa bà rô xin xuất đây bà rô cho kim xuất đây mùi chơ đách ca pram là vào bà đơ bà lấy chó ấy bày chơ ấy bó mà bày chơ ấy bó tập đánh cái bó còn hồ dơ ngon thế bà dơ bắt bày chơ em đang đâu nà hả nè đó chân nhóm tăng đặt chơi nó phải dùng chia kia đấy mà ipad gầm nâng ai cái bong vậy lên tới nhóm là nâng hai ipad gầm mấy ra đấy mà mua off stock hai và mua xì ra stock hai bạn tại anh ấy hôm nay bạn tôi dùng giấy nhá bạn chụp cái lô cái căn là khắng nhưng cái rất tầm miệng rắm lên mà
Stop. Con chó ăn chó á. Con chó xin 4 mán thế này. Ồ em. 4 đi xin 2 tấn là chó 14 à. Đâu 15 à. Bởi bản năng bỏ xin chó là. Tại xin ăn chó là. Xong mơ đai gì á bà sẽ không nhìn ếch bà đó bà. Nhóm dây tha sở văn. Sở văn là trend. Cầm phong trend hao ý. Sở văn là trend cầm phong trend hao. Ồ sở văn là trend rồi. Yeah. Vẫn trend á bà. Xuống đây bà đó, vì sao xuống đây bà đó. Bro, anh có rồi nà tạc cao phô lộng vẹt dạ bà đó bà. Chạp rùi vinh, chạp rùi vinh. Nhóm lộ bê sai sắp khoanh mà rồi liên hai bông rin lên. Bảo quá bà. Bảo rin lên nà, lộ bê sai sắp khoanh mà rồi ấm mà mình lộ rin lên nhé bà. Miền ấy bro, sắp bài ta bro, sắp bài tê dạ. Sister anh ấy bà sắp bài đi khí bà, con trang sister mà. Ây mà bị xin riêng vết tình trái chá lôn mà bọt nhau mà. Nhóm dễ mến tôi xin riêng cho chất trái chá lôn nhau mà. À phá lâu chất đo tiêu đông khai đó. À lại cái lúc trái chá lôn như vậy. Chỗ đâu lại đang dễ mến cho chất mà trái chá lôn nhau nào mà. Bà đỡ ông nó tha xôn bằng thị ý xôn ấy mà. Bây rồi bây thay bảo anh cơ rồi là được kêu bà đỡ Mickey. Bà đỡ rất Mickey xuống đây bà đỡ bà. Nhạc là anh tông ớ cao giờ bây thay bà xảy bâu xuống đây sister xảy bâu. Welcome sister bà. Xảy bâu đi bàn mong dũ bà. Hãy còn nhóm dù lắm mà đúng bà. Đây bà dù lắm bà xảy xa thì chẳng sao dù lắm này. Dù lắm mà chơi phong món ấy thôi bà. Thôi, shit. Notify Plock Bro văn mà tên tôi nhẹp ở đây và bà đã phép follow với mà phải bay thứ ngay bà đó và tính bay hơi bằng thi tính bàn hơi gì yeah, bà đó và cho luôn trade all tính bàn hơi lê trên nhà kia bà đó và còn lấy cho anh phim và bà đó nhẹ để tính cả kia nâng tích cho tôi đó khơi nhóm lên rồi há rồi lên tam nhóm ngon thế mà nhóm mẹ tha tất đây quạt ón ấy tại tinh cạ kế đại rồi luôn rồi há sắp âm rồi tinh cạ kế nhóm chứ chẳng ăn ngon thế mà con khi mui mò bông giờ bà đó bỏ cái khi nhóm khi đây bà rồi bỏ cái lên trích nhưng lên khi lên mấy cầm chi nha kế này bà đó chai mẹ xuống đây bà đó bà đó chiêng lán sai sai xuống đây bà đó bà chai mẹ lên thì giật lại đó bà say bơ đại men vậy đại bạc kim men mà lên phơ vậy mà ra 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 tập pho xuống đây và phơ ấy thua lắm mà mọi khi bốc trong bát đôi đặt một toát ý và quân tra và ra ra hình rồi giao rồi mập càng xa và ra bạn mục bắt mục bằng phi du hao ý trong miền bạc tận áp ra đỡ mà và đỡ mình bị bí mà miền tận áp lại đó ngay mà bạc tầm rồi ấy nữa mà hợp tí nhá cô đi xịt cao chứ đấy. Này cái comment khi ở này cái nó có khi mấy này tại cơ sở ăn cái khi mình cá cốn mà cốn đi khi cá đấy mà trick nhóm về chơi thật cốn ăn chơi thật trong thân ông lên chơi thật trong bốc mà đầm hứng cái spin cho dùng vài ý là cái spin cho dùng vài bắn bùng thi du hao gì bà đấy bắn một brother với nhau và đấy không anh bb lên cày bom men ta ở atma các bà ố chẳng cày cái ná chứ rồi bom gì vất sao phong cái ná với nhau rồi là vậy thung như cái ná mà nhóm các bà đọc lên tăng vi liên tim bay dạ yeah, mà các bạn đọc vũ á mừng nhung sáng ngã chứ mừng bọn con nhìn chứ bọn con nhìn các bạn đọc ví á đăng thả ní là không có chai hay là không có miền mừng nâng tin ớt ấy tại bọn thả các bạn đọc mừng bọn con nhìn đi mà nâu miền mà nẹ tiết sister say mông đang gọt cả họ nhóm ớt ấy mà gọt ớt khớ nhỉ nôn say mông dơ nữa bọn thả các bạn lại đi có bảo mà ăn toán ớt ấy mà ớt to liên được dớ nữa bảo mà ăn toán này.
lô không. Bọc hai bạn đang like trên lô không. À đấy to lên không. Thôi mày dân chơi lô không hả nè. Ý chọn lô khóc cá ngọt đi ơi. The Coleman. Chọn lô khó hả nè. Ơi ạc lô hồn ai mà. Xăm chọn mà. Chỉ lên vò vò vậy. Chọn lô khó hả nè. Ấn lô hồn ai mà. Giúp mình còn chân này, này giúp mình lên trong YouTube á. Xì con khóc lô đi kia vậy. Chân đọc bao có ba rồi. Chân bày mê chớ mày đó. Bọc hai bạn mơ tất đời không ai chơi lô không. Fuck man. Phần mấy hơn đi chứ nhóm của mọi người virus đấy mà. Vậy bờ lấy chán game ấy, tay pay khai kia rốt tiết mà. Mày lúm lúm ấy hơn đấy mà. À, luôn ai bông ở chán game này, tay khai kia rốt. Vậy cái lối ít phải xóa trọng vã rốt đấy mà. Một chút mũi mũi đôi riêng chút bàn xóa mất chứ. Wow. Ý à mùi nó mà trô liết đánh mà nói cô nó mà chớ đánh mà nói y quên. Tại vì ở chỗ nó thế mà. Chỗ lần này nói khô lô đấy đó mà. Kê ai bi chơ hai ở đạch phong vậy à sister mà. Chọp món dữ quá. Ờ anh dậy món mà. Xong bà mươi khai ai một cái đấy bà đó mà. Xong mùi rồi cả mò tục nòm con cho Eon lên gặp ý và mày cả ra đó. Bóng bọc cho bà mà lấy con cho ra mà là lấy chanh cái bà nhớ bà. Chanh cái à trăng. À trăng bê tiên chơi hết và lên tóc mớ ư khổ lỗ. Tại ở cho lô nàng đáy lắm mà mình. Xin hát chắc tục thả dương lên là o chanh chắc tục thả dương bẩm dọc. Ở đây. Bên lạc biển nó dương cất thả lỗ sao nhá. Còn tại biển lực tức chân hôm nay mà. Hammer bro team mà tất hai giờ bro sầm nang lại cho nó brother bro mi chia sư đây brother mà xong một rồi cả mà bong gì và xong rồi cả brother nghe đầu bên sư đây mà chăm tinh nhá chăm bro ý ở đây mà vô sister mà bố tinh nhá mấy nó cả đấy mà hạt vô tay mà cả muốn gì lên đó thế mà gì lên thà nhà ti ở nhà món nhà bao mệt. Ý bà chật bỏ ghế mà. Lối vậy lưng trây xuống nhau á, nhau mà mến là liên lối mà. Bà này ổn vô ấy bà, sister bà. Bà đơ li lai xuống đây mà. Nhóm nhắm trây xuống như rõ ngay xìm riêng. Yeah, bà đơ bà, chết ná bà. Nhóm tao xìm riêng, nhóm bà bà vậy nè mùi nhạc lụn tình à. Vậy sẽ đọc nè ổn mà. Vậy giết mà nhóm vậy mùi nhạc lụn, vậy sẽ đọc nè ổn mà nè mà. Con dễ đỡ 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 nhạc xin riêng chóng sắp nhạc má này. Dễ đơn vị. Còn thật xoay đâu má nào ổn ơi. Chánh off pram rồi liền hai bọc lăng vậy. Ý chánh pram rồi liền á nào đó. Và nhà pháo á. Còn chánh á. Cho rin hai, ọt màn mơ lại tê dì ọp ra đơ không rin mà. Sầm nàng là ọp ra đơ bà. Sốt ong xa bong, wow. Sốt ong xa giả hào nó ra đơ bà. Hai ra đơ xin đây ra đơ bà. Chỉ vật mà nung mà đôi chỉ vật sát. Bọc chỉ vật rốt cả chia tê. Ô bà, rưu rốt cả chia tê bà. Rầm trâu ra đơ bà. Chúng mà còn xử lý xin đây ra đơ bà.
Chúng bốc chô tại côn xò. Vậy hỏi được chô là côn ấy của bạn ấy. Chúi cố thì xì chân mình. Vì là trong khi nét ấy. Hãy bên trong khi nét bằng tích ấy ớt hãy xì côn cái hành trình lấy. Cày như thế này mà. What the fuck. Hey hey bro, yeah, ở con trai bà đơn ly lai bà, ở con trai. Ở đây đấy bro, tưởng ở đây bà nhầm thạt ấy, ở đây bà này chưa nhóm ạ. Bọn tay nhầm mơ khơi với chú ba mấy mà, tất nãy mấy của mình thòm ra đây, bân còn nhầm mơ khơi như thế nào bà. Bân chú ba mà, so sad bọn ơi. Em thì ya back water shot. Yeah bro, black water shot, trick shot brother, trick shot. United States to win straight. What? I see skill then. Ngọt ba. I call the side một cái I see skill then chop ba đó. Ở đây đấy skill nó có bán đó mà. Ấy đi không rồi skill nào bảo má ơi, cái đó là skill nào xuống. Ấy đây, ngon thế mà, skill nó có xí bán này. I want to play with your skill. Hai vòng thi chun bom thong, chun bom nhẹ được ngon thế phong. Yeah, thua ấy đã sister và màn chun bom đi chun nhẹ đấy và bệnh sở Malita và ở đây còn đây bà nhấn đăng nhấn xuống bà nhóm hệ trán nhóm lên với cái skill nhóm sau hiện xì à skill xuống xuống lên nhá mà đó về ở chỗ bà thằng kia có cái prize skill đó xuống bà xuống nhấn lên tam cầu và skill nhấn nhấn viên sầm rạp nhóm tôi bay nhóm mình ip cho nhóm bốc skill lắng đai ở đây hơi như sao vậy bà chăng nhóm mình ip ghé nhóm bốc cái skill đó bà skill và trăm là câu chưa này. Yeah, bay xuống quá. Cậu nó trâu quá nhỉ. Bà mà lấy bò con trai bà đơn giữ ý chá ba. Bà con trai bà là mấy chanh màu hoi. Bà rô mò xoay màu hoi bà. Nên bà là mấy chanh rô mò xoay. Bà đỡ sọc chia xuống đây và bà đỡ mình dũ ra xuống đây và trâu tài chưa chạy lơ luôn ai chuyển nick bong. No one is perfect. Yeah brother và học con chan brother và cố nên xin mấy chân của mũi này bọt chân mũi nhưng xin mũi nó cá đấy không mà ô xin vì mọi người lơ với ở trăm ở trong một mũi không mà một vì dương mọi người lơ với trong một mũi à trộn không mà hay bánh mọi người lơ trong vô mà ê sáng trời á bây giờ khi ông miền cao sập liền hai bò vào cho rung tay off ra đó bà xuống đây bà đó sao mà để ram xuống đây bà lôi đọc bằng phần âm chanh pram thế đăng cá lên trên nhà bên tay chanh pram thế bà ô chanh so pram thế ô oh my god bà xuống xuống bà đó bà xuống xuống vô cãi vô một mình mà
ខ្ញុំតាន់អស់សង្ឃឹមប្រូបាទខ្ញុំលេងឡាញឈ្នះហើយគេមួយដាច់មួយដាច់យេបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងមកលេងតែមួយផ្លេតទេបងតម្រាំអានដល់អាត្មាកន្លែងផ្សេងទៀតហើយអូ my god កណាលបងអធិស្ឋានសារខមមិនច្រើនបងលបងបានស្វាយថ្វាយគុំលបងស្វាយគុំថ្ងៃបងមេបោជាហើយត្រូវថ្ងៃសិលអូហ្នឹងហើយត្រូវថ្ងៃនេះថ្ងៃមេបោជាបាទថ្ងៃដែលព្រះពុទ្ធក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងបាទថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃដែលពីខុស500អង្គណាលបងទូលបងច្បាស់បាទគេហៅសម្រាប់អីសម្រាប់សោតតាហ្នឹងសោតតាបាតុផលថ្ងៃហ្នឹងបាទថ្ងៃមេកបោជាហ្នឹងបាទថ្ងៃដែលពិសេសបាទបាត់អត់ញ៉ាំចង្រៃឆយមកនេះខ្ញុំងោះទេបាទលេងចាញ់គេខ្លាចគេរត់វិញតាលេងឈ្នះគេមិនអីមិនសូវខ្លាចគេរត់ចាញ់គេខ្លាចតែគេរត់ឥឡូវគេរត់មែនបាទសាំហ្មងបាទមិញនឹងខ្ញុំនិយាយមិញអស់នេះបើវាមិនរត់ទេខ្ញុំទនាមិនអោយបងអស់នេះអស់សង្ឃឹមលើខ្ញុំបាទខ្ញុំលុតវាវិញតតបានតែឥឡូវវារត់បាត់ហើយយើងចង់និយាយអីក៏លេងកើតទេបាទយើងចង់លូងខ្លួនឯងមិនក៏អត់មានពាក្យលូងឯងគេរត់បាត់ហើយណាសាមាឯងតែគេឈ្នះគេធ្វើអីក៏សមដែរបាទយើងចាញ់គេយើងនិយាយក៏មិនសមដែរយើងនិយាយថាអីតលេងយូរទៀតយើងយកឈ្នះវិញខ្ញុំយកឈ្នះវាឥឡូវទៅទៅចុះចាំបាច់ចាំយូរទៀតយាយក៏លេងសមហ្នឹងទេបាទតែយើងចាញ់គេហើយបាទចប់ហ្មងខ្ញុំនិយាយមិនមករយៈអីពេចដល់អត់សូវសំណាងមិញលេងបុកស្អុយបុកស្អុយអើយបាទហើយអាមួយមិញវាលេង skill វា skill on on ពេចហើយនេះខំប្រឹង skill វាយវាលេងអា skill ចឹងចឹងអាដូចខ្ញុំបុកស្អុយមិញឈឺចាប់មកណាយកមិញក៏អញ្ចឹងអីពេចជាមួយអាមួយស្អីគេនោះលេងមិនកើតទេតែឌឺឆយម៉ៃអោតើបានបុកលេត play again let play again ហើយអាសូតើបុកច្បាស់ហ្នឹងនេះបាទបិណ្ឌកូនស្រួលស្រួលបិណ្ឌចង់ចូលហ្នឹងណាតែសំខាន់វាបានឌឺយងបាទហើយអាយើងនេះបុកស្អុយបុកស្អុយនឹងមានពីអីតបមួយវាឥឡូវទៀតថ្ងៃហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងទៀតបាទតែមិញយើងមិនស្អុយទេបាទគេស៊ីសាច់របស់គេបាទគាត់ថាយើងយ៉ាប់ខ្លួនឯងតែបុកចំតែកែងអត់មានពាក្យអីនិយាយនឹងគេបាទប៉ាដើសឿនសំណាងសុស្ដីប៉ាដើសុស្ដីគេស៊ី3ហើយចប់ហ្មងបាទប្រដៅម៉ាប់លូទូរស័ព្ទសុស្ដីប្រដៅសុស្ដីណាហ្ឡូមកទីយើស្ដីប្រដៅប្រឡងសុស្ដីបាទសំលេងដូចប្រូម៉ាណូយើប្រដៅខ្ញុំប្រឮគីថូចឹងដែរតែអត់ដឹងទេប្រដៅបាទខ្ញុំមិនដែរស្គាល់គាត់គាត់ក៏មិនដែរស្គាល់ខ្ញុំបាទតែដឹងមិនភាសាសំលេងដូចគ្នាមិនដឹងថាម៉េចប្រដៅសុផានិតសុស្ដីប្រដៅហូម៉ៃណូអត់តញ៉ាំទេប្រដៅអាចនៅបងទីអាចហើយប្រដៅបាទចុះប្រដៅអាចហើយបាទយកមិញខ្ញុំធ្វើតាម skill បងជ្រាបបាន 3M វ៉ាវប្រដៅគុំមិញបាទហ្នឹងមិនអែមយ៉ាអីពេចនេះអត់បោកទេមើលទៅយាយអត់បោកទេប្រាប់ទៅបាទតែដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងខ្លាចតែអញ្ចឹងបាទខ្លាចតែយើងខ្លួនឯងលេងទៅវាទៅអញ្ចឹងអាកូនត្រូវឈ្នះទៅស្អុយអាកូនត្រូវស្អុយទៅឈ្នះអីហ្នឹងទៅអត់យល់ហ៎ហ៎ហេហេនិយាយមិនទាន់ផុតមាត់ផងបាទចាំមកប្រាប់ទៅបាទវិញហើយបាយបាយលឹមយូអ៊ីប្រាប់ទៅញ៉ាំទៅណាបាទបងញ៉ាំបាយឬនៅប្រាដើដើម្បីគ្រូសាអត់ទាន់ញ៉ាំទេប្រាដើអរគុណច្រើនខ្ញុំប្រាដើញ៉ាំហើយឬនៅប្រាដើបាទអឺអត់ទេបាទនិយាយដល់ខ្លាចតែគេរត់គេរត់តបបាទ
à dương tránh ghế nó tay khai kia rốt mình mà là nẹ chi nè rốt mình nhỉ chắc là dưới trời cấu nó bần răng mình tê răng mình cấu nó nhóm bần bún lâu đá lo chứ này cấu tê làm sao tục chặt thế ba con tê bấn trong sơ là tốc kết con bấn dương mình mà được là con bấn cá đang bằng tay nó về xì skill này đôi ghế nha skill nó tu bay em bắn ip của nhóm bóc đây skill nó hay rồi bây giờ mà lấy skill nó khẽ làm cái đụng nó anh mới biết đó tôi chúc ba lấy mình cu nào mà có skill chẳng chẳng bro đá tiếng tiếng xuống đây brother brother American welcome bro welcome to the strip brother mơ hai trụ chất bà hào âm si chinh chọc một rất tài lò ý bà câu mình tung tiếc câu mình tích chứ bà họ lối gì chạm tích hơn đấy bà phải chìm tích chứ nhưng ai cũng bắt bà bắt hay chạm nhưng lại còn gì phải gì họ lối bà mơ bằng thi lại rồi thay thêm comment ý khá nhé bà và đặt chân nó bí mà comment một mắt nó mà hello hola mà cho bà này mà papa diễn xuống đây bà đó mà nhưng mơ lại đó ta họ đại comment nhí và đó và con kia và mấy bạn comment hello mát lắm nhưng score và rồi comment nhưng mình đang rồi anh mới trời say lắm đi mấy vị xin cá là vị xí bà mình thời gian mấy vị miên trên tận á trong ipad chứ và vì xì ở cá thôi mình đó nên cho ba bên nhau ngon đi mà mở đạch đạch ô là nó đạch đạch chứ không thế mà vậy ở
hot chỗ nó nhớ sẽ năng giờ vì việc chơi rồi vậy bà hao yếu nào ai xì ra bà I'm with brother. I love you, bro. Yeah, brother. I'm with God, but I love you too, brother. But thank you very much. Flight bằng khi lên trang, nhổ. Đại bro, anh không vấn thôi, nhóm lên trang, nhưng mà không vấn rong ấy mà. Mời bóng lại, thôi, ôi, à, rom nhóm trong lên đại. Yeah, lên đại lên chứ nha, bạn. Vậy này, hai bạn. Chỗ là bán bốc có, ọt chứ nha. Bán bốc có, ọt chứ nha. Ý, bà, chẳng chọc bắt. Anh chăm mắt á. À mắt bốc lọt chứ nè, mắt bốc lọt. Anh ăn liêng rồi. Brother David Sutu mơ chọp chọp. Yeah. Sẽ bài hát bong yeah, brother Sok Lim. Sẽ bài hơi. Sẽ bài hơi rồi, chẳng thấy sẽ bài hơi rồi. Sì ra sẽ bài. You can't rename Cambodia brother, Cambodia mi Pakistan. Yeah bro, I know Pakistan mà. You know Cambodia brother. Bóng ọt ăn comment xong xò hỉ ọt ăn mấy bro mau máy ăn mà ngày ấy đó. Hello mà ngày ấy là mau máy vơ khắm vơ khắm. Rồi ai comment hello nhưng hello rồi đó ơi. Nhóm lên mini clip nâng lên đọc sơ tranh vòng buồn tranh vòng buồn vin mùi sơ kế bọc loài viết gì hì hì ra đấy mà món lên từng man chân áp man là về vẫn đang ở đây mến bỏ nhóm mấy bạn đó mà à khâu đi bộ kết lên mình crom chết đọc sáng mấy bạn đó ở khâu nè rồi ID của bạn đọc phí còn tại là khâu nhớ lùi em pram rồi chứ không ra đâu mà anh đang người sao nhóm chúc lên mà anh khá và nhóm lên cho nghĩa là với lại cho chết của mùi rối này khâu nhóm mà đang còn tại nhóm lên và hai chiếc bấy buôn trang này là đã hai chiếc buôn trang chứ mà yo great sir wow thank you my god brother thank you American thank you very much bro bong miên tạp 150 liên lụ ọt nhớ bà đó bay bó cái đã lụ lắm bà đó mà à đang tình bay bó mà mẹ tình nhóm đó tình bay bó bà đó mà hẹn đang bị chọc không tụ sắp đấy mà khi mình đã oi bán đấy miên đó cái đã tạp free đấy mà chọc không game bỏ tình lối là đang chọc không tụ sắp bà đó cả lâu dừng Yoshina với ngon thế bà lên Yoshina cả đấy mà vậy đó lên mấy cái nói cho bản thân nó cạ trâu là bán chất sắp bi liền mà lên mấy lên
có tham mà dạ đi nhóm đồ riêng đấy ngơ một rối mà đồ riêng spuck xì đọc buồn là cả tiếng hòn ấy con rồi video xì đọc buồn nó xì đọc buồn cá nhưng thơ mày hả ua hú lô à ok nice very nice nice shot nice shot. Chi môi sốt đây, xì star và xây sát chi môi sốt đây và xây sát Hammer bro you hai trong mùi thằng ai hai và trong mùi thằng ai hai trong mấy là lông toàn mùi thằng ai đấy mà xâm lôi chạy mà bong dì hả bro và bì tù ma và hồi đặt cao đấy bà đó mà bỏ cao trong máu với bà đó rõ nếp mà ôi một cao nâng mến tha lên một thêm cao đi bề để ao tới ao cao tại cho tránh cái bề là khâu ra đó trong lên đá tại tranh cái lỗ gì đó ra đó mà dương từ bốn vị na thôi bỏ chia ra cái lỗ mình bỏ dương chia ra cái lỗ mình vị na tranh toàn dương tranh là cái chia mà dương lên từ bốn vị tranh cái ở bên đây chụp lại nhưng cơ thao việt chỉ riêng tầm tấu mà bỏ lên từ bốn chia ra cái cho ba đó à nè cái lên du hới bên đây vậy mà dương tầm lên chia ra cái nãy mình dựng xong hai pho ra đây bạn, cơ thể xong hai pho. Nãy bóng lên bảy bốn bốn ba mà man chín năm hai bóng xả hào mà lại lấy man bảy bốn chín năm ra đây mình đang say tê mà. Ở quân chín năm ra đây sập ca sập sáu mà. Nhóm lấy chín nhá đòi xa vuốt bằng toàn một quả chốt. Lên mày đâu ra đó mà chui làm nhau. Chọn vợ, chọn vô một toàn vợ đấy mà. Vô mấy mà, chui phạm cho vô mấy mà. Chạy cái này đăng bro á. Vô là hay mấy mà. Rốt bắt bà chân xóa biết bà đơ sô bà nha xuống đây bà đơ xuống đây bóng pro à xuống đây bóng pro hê bà đơ có bóng pro à hình hô vơ hô vơ pro phá khó khăn bà chẳng đang hào mùi nè bà hào bà đơ mó mà chỗ lắm to đấy anh bay lo mà ở đây con nè con chân chân ngon thì nhưng mà thiên si khá nhưng lại cay mà bỏ chân si tinh tinh chân cay người bị chỗ này mày là gì bro bọc con trắng lại cay
mình khai mình khai cho thế mà bây khai nhưng mơ à video đi nhung vậy mơ video tâm nó cho mày là về bóc nó cày nhỉ và video xa đau mấy chặt không nhưng bằng riêng không nhưng đạp bật quạt không nhưng mơ mấy cái nó còn trâu bình lộ tại là về bóc nó chủ mày lỏ xuống đây, mày lỏ, mày lỏ, pha lỏ xuống đây, xong rồi tới ăn mình hết. Hút chế bùng ngoan hơi được nâu nâu đấy mà. Hút chế bùng ngoan mấy phát đó. Wow, bro, well played, yeah, phát đó. Thank you very much, my bro. Xong rồi tới con ai ở, mình mới tới ai mình cay, you know, phát đó, ai mình cay. Phát đó văn văn xuống đây. Nhóm sốc chết ở ai mà bị nà tha nhau, có lọ tha đó mà. Tôi có xoay vô luôn ấy cho mua lại để nhóm nói mà bởi nhóm phải vô ra quát kết thành nhóm chết là cỡ mà rồi chắc nhóm bạch phải vô ra mà có xoay vô luôn ấy rồi quát kết thành vô là cỡ sẵn đó mà tại vì quát đang hát hoa như mà nói quát bạn quát chạc luôn nào đồ rừng hay thùng đồng này chứ mà nhóm của nhẹ lên bay bó đây hay nhóm của vừa rõm nhẹ ọt cả lên nè mà mình ọt vô lên rồi lên thì bố nhóm của tranh kia ọt được lên lên thì bố ấy nhóm lên lại đó lên du ra hơi còn đâu ta tranh kia đấy mà tranh kia thì nhôi ọt cả thì nhôi cỡ thà nhóm ọt cả nhóm xấu pay được nhẹ ọt nè mà với nhóm tôi dùng giấy cho nhóm phiên chán miền đút luôn ấy nhá họ cả còn thấy đó mà cất tạc luôn ấy ai lên màn mình nút là hôm đó mà cố nhưng mình pi giùm rơi thì muốn nhầm chạy chơi mà này mà thì pi nhầm sĩ đa hay đa nắng nhầm ai sĩ đa tích gì cả đa kháng bàn đi kia và đa tích gì mà nào ai hùi ok em very nice bảo nhầm chạy chơi nhưng mà sĩ lô drop đầm bảy drop lên bảy đúng không mà và đỡ buồn thiên ai đó gì đó và đỡ mà đây bạn văn xuống đây comment comment click hello ý và hello và hello một vì riêng thiếp mơ lai sân dì brother mà mơ lai sân rùa rõm sân brother mà hay dòng dân không riêng tiết bóng ở đây mình lo ý bóng ở đây mình lo xuống đây mà mấy bạn mình lo mà tất đây lo bro con trai và rồi con kia mà dùng làm hàng giá và tích nick yếu oh my god là được vật sinh tư và con trai nâng cá vô và toát vô hana anh đang cái vô vô mấy bà truy pram nhom phong mấy bà sói đây mấy bà sói chó vào ông nè bằng gò pram với ông này mình sói nó vang bọc tiết là tao sói là chọn bọc bó Roma Susday brother sắp lên trái môi chim môi bằng thi nhầm mày nào nào cái sister mà đừng bay làm chán mà xong bay làm chán mà sister bê lên trong tại lên epic tại tập bê epic mà đại trộn mạch chơi ơi bro anh trâu cất thà trick shot bên mà crop trộn mà crop trộn đấy mà đúng bây giờ nhá bật cay thà na có miên crop đấy à bình pi bay tấn cần mơ mới bị na từ sman trâu lỗ mà nghĩa nhé bóng lên you nợ lên you ơi brother đang bị sầm máy dinosaur brother mà we are from bro Cambodia brother Cambodia you know Cambodia brother and you brother total mui cho Rambi in club tổng rom tại bán chán trên off Rambi liền Rambi âm
អស់ អី អស់ ទៅ សល់ 9B 500 លៀន ទៀត អូ my god អេ បាត់ ហើយ bro និយាយអញ្ចឹង ណា ស៊ូស៊ូ bro ស៊ូស៊ូ អាយ៉ា កូននេះ កូននេះ អាចនឹង កូននេះ អស់ នេះ បើ វាចេះ trick shot វា មិន ចាំ បាច់ seri វា អញ្ចឹង ទេ បាទ វា trick shot ហ្នឹង trick shot low ហ្នឹង បាត់ ហើយ បាទ seri វា អញ្ចឹង វា អាច kick អស់នេះ អាច kick កូននេះ តម្រង់ ចេញ មក បើ អត់ kick ទេ ចូល low ចូល low ក្បែរ បាទ អើ ប៉ណ្ណឹង អាច ប៉ណ្ណឹង អេ ចុះចាប់បានធ្វើយឺតចឹងចាប់បានអូនជូប៉ាពីម៉ូញ៉ាញូស្អីគេហ្នឹងបាទតែមិនអាពាកស្អីគេអាពាកស្អីគេហ្នឹងខ្ញុំដឹងពាកស្អីគេចង់វល់មកព្រឹកថ្ងៃថ្ងៃថាជូពីញ៉ាញូស្អីគេអង្គស្អីគេអស់នេះជូប្រាប់ទេអង្គស្អីគេញ៉ាញូញូញ៉ាបងសំបត់ចេកខ្វិតមួយបត់មកអីអត់ទេបាទបងចេកខ្វិតអីទៀតហើយបាទបត់ស្អីគេអាហ្នឹងបាទបងយូរីតសួស្ដីបងបាទសួស្ដីសុខសប្បាយទេបងយូរីតយូរីតខិតធិនតិចស៊ី3កើតទៅណាកូននេះម្ដងស៊ី3បាយលេខ4បាយអីអស់នេះបាទឥឡូវខ្ញុំខ្លាចវាស្អុយ8បាទអញ្ចឹងបាយឲ្យបាយអីអស់នេះបាទចាំយើងស៊ីតាមបច្ចេកទេសវិញបាទកូននោះណាយើងស៊ីនោះហ្នឹងបាទយ៉ាប់រោកូននេះហឹមប៊ី8បាទកូនខ្ញុំស៊ីខ្លាចស្អុយ8ណា stop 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 កូននេះបើសវិសអញ្ចឹងអស់គ្នាបាទទោះបីជាខ្ញុំបិន4ចូលក៏ខ្ញុំស៊ីអត់មិនអត់កើតដែរបាទអញ្ចឹងវាពិបាកអញ្ចឹងណាកូនស៊ីវាបាយអស់វាបាយកូននេះបើខ្ញុំបិនលេខ1ខ្ញុំខ្លាចស្អុយ8យើងលេងខ្លាចមកឥឡូវណាសយ8សយខ្លះនេះមកស៊ីចូលមិនសាច់ដែរបើយើងបិន4ដល់ចូលតែវាមិនប្រកាសថាសាច់ទេបាទបើយើងស៊ីលេខ1ចូលវាច្បាស់ថាសាច់ជាងនេះអត់ចូលសយសទៀតចាញ់ game ឈើហើយបាទ6ស្រឹកបានអស់នេះបាទនេះអស់នេះ queue collision ឡើងមួយខ្ញុំភ្លេចប្រាប់អាថ្ងៃមុនហ្នឹងខ្ញុំបើកើបើកើវាអត់ឡើងអស់នេះបាទដល់ពេលខ្ញុំបិទ live ឃើញវាឡើងដល់ golden shot ខ្ញុំបុកចូលនឹង2បុកបាន100ដុំអឺបុកបាន Q Legend 1ហើយ60ដុំ1បាទខ្ញុំបុកខូច1បងធីថ្ងៃណា Epic Game 100 ហើយទៀតចង់និយាយថាខ្ញុំពិបាកលេងនៅក្នុងនេះប្រាដើបាទក្នុង Live Facebook ហ្នឹងឲ្យគ្នាយើងច្រើនណាតែខ្ញុំ Epic Game 100K Challenge ហ្នឹងវល់វិញហ្នឹងទៀតឡើយអ្នកខ្លះក៏ជេរខ្ញុំទៀតឡើយបាទជេរថាខ្ញុំលេងវាស្អីស្អាតទៀតឡើយអត់លេងវាប្រុសឡើយសុកលីមសាយអីបាទ sister brother Lee Hoa សួស្ដី brother បាទ Hi May យើស្អីកូនផានាសា brother Wa Fei Notify កូនច្រើនញ៉ាំបាយនៅបងនៅទេ brother Lun Meng Hong បាទចុះ brother ញ៉ាំហើយនៅបាទបងធី account ហ្នឹង account បងដែលមែន account របស់បងពុនយិន brother បាទពុនយិន KH យើងហ្នឹងបាទ brother May Lee សួស្ដី May Lee គាត់ comment មើល like លោតា brother របស់គាត់ហ្នឹងហើយបាទខោខ្ញុំណាមានកាក់ច្រើនអញ្ចឹងបាក់និយាយទេបាទបងហូបកាទៀវតកអត់យីមានកាទៀវតកមកវិញណាប្រាដើបាទមួយលីសួស្ដីប្រាដើមួយលីមីលួយមួយលីបងលេងប្រហែល
bóng lên phần màn cạn lên 120 liên cạn. Ây da, câu này là vì mơ nghiêu rồi mà, vì mơ nghiêu dân thì đó còn thế mà. Tự nhiên màu trắng với nhỉ. Câu này dân ai mà cà xì ở bay của bạn nào nè, mà dân chưa làm khá như vậy chứ. Nhưng ai chi bay bạn rồi đó. Câu này ở xói vậy nhưng mà đi rồi mà. Tại nhóm ở xì trắng đấy bà. Rồi nhóm xong chất ao khá. Nhưng mà lên mà thôi đấy bà. Wow, my god. Trời ơi, xó này, bấy chó lắm. Trời ơi, xó. Đó, thấy không xin bấy chó này, xói xó. Mà nhà ở đằng đã so ơi à trời ơi bà. Bởi bên string ngọt đấy bà. Con skill đi. À đi chọn gì à đi skill dính nhóm mà. Nhóm bà cao luôn ai mà skill này. Học miền bì na che đây skill mới nhắc mà. Tại là bị soi so ấy mà. Không thơm ấy nhé. Hay đó em mơ đó nhóm có box skill năng nhau cho nó em mơ đây bà. Hay đó em mơ like bì na đó đại khuyên mình đặt box skill năng ọt. Tại là xoay xóa vậy còn sớm. Chụp mơ hai, bà con hai, mơ con hai, dìa bà. Ô, mình con mình con đi bà, dìa bà đơ, cọp sử bà. Bạch mơ đấy bà đơ mà, bạch mơ con đấy là con mơ vậy mà. Đôi nhóm vậy chắc không nè, vì nàng là tụi mơ con dung. À, bà riêng bia giống mơ đó bà nhóm bà riêng là rap bà. Mà vì giống dân quý sạm mà. Vậy lấy ngon đấy bà. Mình học riêng cô này rap mấy đó mà. Chờ ta như vậy không? Chờ ta như vậy không? Anh vậy không? Rồi nhóm thời nhận mình con. Thôi nhả đừng mơ cô nữa mà. Ở trong ba nhóm tha con giống mình mơ cô. Nhóm tha à bạch riêng cô rồi đi đấy. Vì là mình rap. Ở bên rap ngồi chung. Ơi ở đây mà xăm mệt tên mà. Làm đi chỗ của sói gì đó. Cái giáo dương ở ban bằng Pelvin Street mà. Alo cô ni chay mấy ngon thế mà. Ai đuôi nhôm giấy cố nó khôi mới khôi pì ngon thế giống mà khôi tiền thôi. Alo nhôm kia dương tên vào mọi khôi rồi. Si lịch bay bá nó nè. Nụ si ấy còn lên cá đây mà cô ni mà. Thơ máy ngon thế mà si cá nó rồi. Nhôm to lắm mà. Oh làm đấy. Ừ, cố nên xin tập buôn bay gì mà tập bán cất ngon đấy mà. Đo mong nhắm bay hơi nè tiếng o nha to nhắm bay cho mùi khi ông dìa bán ấy nhắm đấy bán đấy mà rô run krak yu và bán ấy nhắm mà mà bong hộp quỷ tiêu tự co ọt ọt nhắm mấy bà nhắm nói là tự tiêu tự co mấy ông nhé bà đất nam diễn xuống đây bà lên mùi ta sợi sàn trong thị năng chẳng bằng thả à chẳng bằng chụp chân lên ai lên cho mùi à chả lên bằng toàn kê hay mình mang lấy mà tôi ai lên là mùi sợi sàn gì bà bà má chê ai vô bà đôi hát bà quân mà giang đáy không nhỉ bà đỡ chuân bà đỡ chuân bà chuân ai chi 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 an nói chứ bà sư sư đây bà bà nghe thầm mấy chứ bà đại con thêm mấy nữa bà không răng si lần chốn vì tao soi với mà bọn thi chen lên pop chi ọt ô chen bọn hiền lên nè bà dưới mình tụi bây giờ chen là nhỏ hiền lên này có lý số pháp chí khai không ạ anh bạch cho mua lại nhóm khai chứ mà rồi anh đang chẳng đang mua lại đấy để nhóm khai anh lên pháp chí ạ em chưa làm mình đang mình đang ạc đằng hai bong gì ạ xuống đây mang đi bảo chuồn chuồn ạc chí xuống đây và đơn xuống đây khối mới khối quỷ ở đây thôi nhé
bong dạ bong nát nát sức đầy bong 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 mình đã chọn đăng cái mùa hai đây nhưng mình lấy PUBG mà mình lấy PUBG mình lấy Roll of Survival đây nữa mà chạy tiếp thôi nhau ôi dạ đá là cái gì bàn đá ư con nó sói cho hết con nhưng mà bị sói rồi nên mình chờ lại là nó nhưng mà vô là con nó mới bị sói này mấy bạn cái chạm ví này nhưng mà vô lên thế dễ vô mà vô bay bỏ bay ngang hay gì con nhắn sói rồi nè chút mong bay bỏ gì nó ăn vô đi bà đã vinh ảnh khen xuống đây bà đã phải nhắn lập xuống đây vong cầm bông thua vậy cầm bông đè lên gặm bằng bay bỏ phút bà nhóm đất nói nhóm đăng này đăng là khai cái bộ bút bay ra hồi sao đi mà nhận đăng mà chọn đăng bro thèm tên mà đi nè bro tật sẵn chá trời thật lên chẳng bằng bạt ý thật lên chứ ạt cá đẻ đang mà ta đạm vắng ai vong mà nhóm đăng nè bro rất sát sao mà quạt này là đỡ được nhom lên chứ nhom mà xa như vậy thôi nè bạn lên bay bó nhẹ lên bay bó nè trôi mơ lái quạt mà bố bóc cao mùi xa là hốt hay đọc bây dương lên pháp chí bố được bánh cao mùi xa là cần mày anh chắc ngon đấy à cái bánh cao mùi xa mà làm mày đấy mà chẳng hạt cá đấy còn lên mà bà đỡ bà nhá lơ xua xoay bong cầm phong thơ ai cầm phong thơ nặng cầm phong lên game ra đó bà đỡ đang khen xua xoay bà bong xong lia từ kỳ sân ô ôn sọc xong bái xong mang lo nà bà bong bồn ní bà sọc xong bái xong mang lo được nếp bong bà con chan xong bà ca cho tu xong ná bà chăng sọ văng bà sọ bần lo bong bà cho chàng ghế bạn tí đấy mà bong hơi nhom à dê mùi bong hơi nhom à dê mùi mấy bà đó mà à dê mùn bong ổ cho nhom hà dê mùn này áo khá con so trâu bạc băng pi đong ôi chân con mấy ọc bạc băng ấy bộ con mấy cái đi con mấy ọc ốc lần số phu hết với tập ba băng cầu mình cả thầy gọi ba băng đấy cô mình nhồng mơ cho ba đấy không bài gì trắng cái nha ô nắng ngay trắng không trắng bên đây cô mấy việc ba pinh cua thấy vì họ tập chọn băng với nhau trắng không ô trâu bọc kế trắng nhồng mặt đăng na nắng mà hai gì trắng hay trắng trâu hay vòng urine vàng và đỡ sốc lim soi tiên và chàng dưa nên bày vi soi so đã cho lắm xin bày soi so à bày vi soi so soi bày với bye bye bong nhóm tuần lên free fire sân dạ brother bà lên cho bà xong nàng lo bye bye
tại đôi nhom dây nhom rô và giặt cái hao giặt cái hao cào mũi sma cầm lên cái kia xóa vào nhom rô phá đi bầm bay bỏ cái hao cào mũi sma nó cầm lên cho sau ấy đây bà chả na ở hao solio đấy bà tại bò lên nhà nếu mấy banh nếu mà cái hao banh cào mũi sma cầm lên nhom rô rồi phá với bà non lo kéo banh mũi sma hao từ kia đâu ra đó bà vừa cầm lên cái kia bà bảy thế hao thế bảy đi hao bỏ đấy ơi bạn mơ đó là nhung mơ cỡ nhau thế đang bảy hao rồi đó cô ni nhung ao kha máu thế mà còn mọi bạn kích rồi bảy vào sân gì vì ấp bắn ngon thế mà ấp bắn nhung ai trick shot cả đấy cô ý con không tham mình si Alex Alex đập pi đó tốc su lao kham bấy à lâu bây giờ mà khi chơi như này nó si rồi đó hay dòng như si bốn vì thực lòng với nhỉ tiết ô vì mình thực lòng mà cồn nhớ tiết cốt nhóm được tục cái trick shot chứ mà nhóm mình xây ao khá còn cho là mấy nhá chào ấy mà xoay đó con chẳng thấy bị thực khiến bằng con kia chết á cô đi băng ấy không nào bỏ băng dương viên không à bỏ băng ăn viên không này ố băng ở băng viên không khôi liêm khôi trời mà lòm là con xoa ba băng con xoa ba băng tại lịch bay cái ba băng mà lòm là con mình thôi và con xoa papi băng tại con lịch bay papi băng cho anh ấy rồi thôi con nữa giáo nhớ người giáo ắt lớp mà chẳng hay trâu đi con thế mà thịt rành mọt lố bán đi đó con chạy chụp riêng ấy bong chạy thoa chụp bon vinh tâu cái đồ hì ở đây bà chạy thoa chụp bon vinh bỏ lục ta vô ở lắm nhỉ ọt hai tê bong ọt hai mấy ta đấy mà ọt khơi nhổ ọt khơi nhỉ còn chồng xe ọt khơi mà ai dớ ọt khơi đấy sao biết hết việc kênh cô nhân cát á sao biết ao kha sao việc kênh cô nhân ba á sao biết em mà ô anh đi cài hàng kênh này bây giờ sâu một cái xí đi mà chẳng ọt ấy không mà ý bị phá lệch xo đấy mà à lệch xo bị phá đi mấy nhá bong lên giả hào nà wow ở con trai brother hay Italy sister mà ở con trai ồ bro kim mà bro kim cg và bánh mộng GC bạn mà bong nhói và nhầm lên cho đá và vì tổ à đây không vẫn chưa dùng lên như nữa cục tranh bó và tranh bọc bọc bàn đom đó bro ơi rồi long ít nốt xưa đây
Kim Liêng, hai bóng score nhau mọt. Dạ mơ sân mà, Kim Liêng mà. Chọn click bát ấy, sister mà. Sister lực ảnh đất cao đấy mà, lối trăm với mà. Bóng thi nhóm score nhóm game ọt ca. Bóng thi nhóm game ọt ca thơ mấy chui pra phong. Vậy thằng mấy pra đất vào đi bro kim mà. Game ọt ca mấy pra đất rồi. Bọn thí nhóm ô nhóm ọt cao thơ mấy nhóm bọn thí nhóm ghẹo mọt cao ừ toàn gió lấy bạn em nói chứ mà mình nói cái còn một cọp này chứ bạn rồi còn mình lấy xuống gió mà rồi anh còn mình còn một cọp này phong nhưng nhóm đi đặt sò lỡ ấy mà rằng an khi an so một dấu đặt nó không thấy mà anh còn mình qua một cọp này chứ bạn giấy mà nằm nằm bạn từ một bạn cho rồi em nè wow ở con tram bóng mà em tại sầm nang đó cái siêu chốt bóng mà cố đi khai được việc tranh với nhau thế mà lô đá là như thế này nhưng khai được việc tranh với đi mà sau đến bốc khai cô nhỉ bóng xong pram âm mau cá đấy brother game bên account cho phần đất đó thế mà sao mình nó bóng wow ông con trai mà nó sụp thiệt gà miếng thì bác ca sẽ xa brother bóng à nâng ghé mấy kê ồ ghé mấy kê gì đó brother bà đây là sơ si con không ấy nhờ rồi anh sơ chẳng hơi nhé bà à nâng cái download nó không ở đi website của phân mà chỗ đồ website của phân download ba này bà nhóm mơ bóng lên trụ bạch hai bà lên khăn lại ý bà rồi xa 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 này bro bro bòi lối thôi thật bọn mình lý thế à anh bọc tư à đi bị trăm mà dương lý chân mà chú bàn đài đá rồi nè bọn xong chùm riêng tơ ai tê bọn bọn xong chùm riêng tơ ai tê chọn giấy thán đi sister ơi đời xa là wifi nhóm riêng slow và đời chân nhóm ở trong trên châu là việc đặt lại á mày thầm ái chứ về pháp ái mà còn ha nhóm ở trong trên châu là như là nhảy không nên nhớ này đời chân là chia sẻ không nhóm đã đi còn đã còn mọi lưu số chó lên ngon thế mà hay là mỗi dùng riêng kê chứ nhóm ở trong vô đá đây mà dùng riêng kê đó ai rõ dơ biết ô nhóm ở trong đã đấy mà tại xa sắp hơn chả đâu còn tham vào mình đặt đó vì liên xoan vu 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 nữa lo nó bon nhom không pro hong cu bọc cu một chút giờ bà đây nhom luôn ai có bảo hong cu đấy mấy mà cho việc bị khi mà con xó mình cái này bọn thi lỡ lên lên và vũ dạo nè ô làm vũ dạo ấy mà rồi phải vũ mà cảm ơn mặt khê giếng đó là lần nào vậy thôi và đây bà ở con trai và đây bà nhóm cho ghé mặt ca bông ô và đây mua lại đấy bà rồi ai luôn mua lại nữa cho ghé việc mạnh cho tôi chuyển lâu tranh hay gọi cho tôi việc mạnh mà nhóm mình chơi một cái đấy bà nhóm mặt đang mua lại mà bên cho tôi bị đã thảm ấy vì lâu đã so mà chơi ra mến ra đây mà comment bằng cọp lao nghĩ cọp này và bách mình giả hào wow con trai và lời xương cái ấy mà lời trai cái bát hết sao đó cái đạm chớ đạch bát đấy còn bác ấy mình là có
ai con bà hố cô nắng xí bán đây ham bà hố ô vài nhọt bà hố cô mới hiện ra bà hố cay như này mà tại vì hiện bốc tích cay bốc khăn nữa châu bóng ghẹo mang hao ghẹo vậy tay sơ xí cơm mấy tông tông bóng ghẹo bóng rồi kim bóng thi nhắm bay ngay hai đường nấu nấu tiếp ra đưa ra ví và bật lại mà nhắm cho ra đưa với nhắm hai đường nấu mà. So, ok, stop, please. Có cái gì tội con thế mà, gì tội. Cái giá xong lấy star, 20 star, oh my god, bị bọn Yurid chậm thích mà. Bọn Yurid, 20 star. Lấy tại mơ lai bài bố ở đằng, oh my god. Yeah, ra đây mà, bây giờ khói bài bố lực tình hóa này mà, cá đây mà. Mơ mơ bài bố mà, mơ game phong mơ bài bố ở bà nhà đây ra đây mà. Mơ game mình bài nhá mà, tại bọn mơ bài. Mơ bài ở lực tình hóa này mà, cá đây. Mơ lấy tập phim với mà còn xó mấy mà khó mà ư anh xoay gì đấy tao vẫn lấy tập phim xó mơ lên mà còn xó mày god thôi mày tới nhom cho kìa mà cả chọn giấy thầm rồi anh cho được mơ vì mua là hết chứ vì mua là hết ấy rồi anh ấp bao à chọn giấy thầm rồi anh cho được không xịt thêm ấy cho chạy mơ đó rồi anh miễn bất internet ấp ấy chẳng hạn đó ô bóng mà bóng mà nạ mà lại đâu mới phải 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 bóng mà nạ mà phải mời chú mình chào bài bóng mà nhưng mà chẳng mơ bật phương rồi với nhà trao ai mà xuống đây tí xét mà tí xét xuống đây bà đơ xong rồi bị xa bro thi lâu mấy chục lê nhà khó hôn này chẳng ở miền tam rồi hà sắp liên bà đơ tam nhóm kìm bèn nhớ nè bèn nó đòi tinh nhớ nè chọn gì à visa nhóm kia nói tinh đợi cho nhóm tinh ta rồi hai thằng bên lề cá nhưng đây là không mong con nhìn tao mà hay nào mới gặp click password apple id click all hai phần đó mà lên trăm rồi mà mình qua nó khó mấy khó xó khó rồi giờ lại cô đi mà cô đi mấy silo lơ bán thôi đấy mà chui mơ trong tinh lắm cô đi vòng xí lâu nữa nên lâu xí nữa khảo nhóm còn miến đấy bạn ơi tâm bậc cá tay lên to man cá đi cờ tha nhóm ở miền tam rồi ha lên nhỏ nhóm lên ha sắp liên bro đăng ra với bạn pi bay chơi nó thôi ngọt mình trâm thôi nhỉ mình trâm thôi nhé bro ai lấy đăng ra vào nhóm lên rồi ha sắp liên im bây giờ lon mà lấy hai thằng liên là ít bây giờ lon mà rồi phải rồi mà nào mua về ban chui club club có ban chui này rồi trong ban nhầm linh tạm rồi ha đó tịch vụ đó à bạn chẳng thấy anh em xong đánh mới chứ ừ.
bốc giả hao nà bong cọc thoa thì cọc lo và quay đó châu tấu vì lộ chân nhỏ châu tấu vì lộ chân nhỉ rồi anh châu đồng mới không xịt thêm mới bà bà gì vì ai rồi anh ai đi nhớ nè à rồi bật ai lại nhà mùi nhớ nè vì miền internet ý nó sai rõ không bảo châu tấu lộ chân chẳng thế rồi anh đi lên kiếm hay đau một bên mới bà vì đồng chân thì đó mà à đang phanh hà tụ sáp với bà đó ấy đi bà nhưng khai ta kiếm bến à châu làm cá đó mà à và kiếm bến nó bạn ông mẹ khao linh tại bạn hà tu sắp về mấy giờ rồi có một mũi si ba này cố đi nhọn thêm một thôi cho si của mũi không nhưng mà lại si một cá đấy. Ủa xì bàn đó mà tại mấy đứa bay trong xì bán ấy mình đang tham bay dìm bám còn thì tục chặt lời trong bán mà Chrol Sam Hát bài nha Si tỏ chôl cô nó Khăng bà này si tỏ chôl bà Nói thế mới si cô nó chôl nó thế bà Chăm mơ nó thế Ồ, chú ngại à Si tỏ chôl nó thế Con bà dân, con mấy nhá bà dân Giải trâm Smalo đã có bên đặt cá này. Giải trâm lô đã có dưỡng bên đặt cá đấy cô mình nhá. Chứ mà nhóm giải ở riêng lần lên tới trả lâu bị hú mà. Nạ nạ bong. Giờ xuống đây nạ nạ bong đấy bà. Bong hồ chắc mà phải ôn mà. Chúng thế ra xuống đây. Hà sắp xa bi bong pro yu rít khá thơn o con chán bong pro ba chun poi bong sọc phiếp lo sầm nang lo chịp xe cứ tha sầm vắt tập phiếp sọc phiếp lo tiền không cru xa đẹp đón bong pro ba sầm rạp ca đồn nét hà sắp xa o con mình tên bong ọt đai an cầm mân khá chông xa dì ơ bà đai cầm mân hông bên đây án mà xỉa đến mà thịnh vợ khơ nào thì pha con chán ra đấy bà à khâu nào thịnh vợ khơ à khâu bong pro đai mến mà bà đã thịnh vợ khơ mà Rô thi cho năm thầm mấy đi à Dù còn màn hơi các bạn bay bóng đó mà Bóng bị chất mà Các bạn bay hai bóng Bóng xong 20k Yeah, bà đợi ọt cả đấy bà Rồi nhầm phung lên nhầm bảo 20k ở đây đấy Ôi bàn tay nhầm phung lên rồi hả bà đợi Bà chỗ ai cả Bà đơn năng chi nà Sư sư đây bóng bà bà sư sư đây bóng chi nà Bóng bóng ý bóng bóng Khơi bóng thi lai trong tả đạ star Ôi bóng thi mùi mơn star Tại ớt lùi oh my god Dìa bro ớt con chú ra sẽ bắt tất chất bà Ôi đồng miên tất chất chắc mình dú ấy bà ớt con nà bà đơ bà Bà ớt lùi mạch đã đây ngó hê bà nhóm nhôm lái vậy men nhôm men vậy vô mốc ấy tại bọn con này up men thằng con này riêng sọt tay á lẽ nó thầm sâu men lôi đáy bánh đá xa nhóm nhỏ trong bán này vậy chơi bị chất nhưng mà trong bán bị khê dương sâu nẹ hạt sâu men đấy mà men bro anh đã xa mau men bro anh up lôi đi hay không răng bất biệt thay mà đã star nhóm nhóm bài cho đấy ở đấy thôi này mà nhóm mặt trong bán này vậy trên bị chân mà ở bên trong bán mà star đấy mà vì kia dương này là ở trong bán đúng không anh em mình vậy vô múc á vậy trên bị chân nhóm không
chăm thằng con đi cứ tha ô đặt star và đăng thêm bắt bò lại đi lui tích tu chạy chạy mình lên chạy tích tu đang ở đây và nhầm tập tu vô o khuôn mà tập chất tại bọn bro rồi ngay mi cái bông đấy bật lang bài cọ đấy mà rồi ngay chạy đồng mi đấy tục lui đặt star bro thì ấy ô ở đây mà nhầm một vô đây mà bám nhầm ngon trong bán này lui chân chân mà ta chẳng chân ở trong bán này dương mi mi ngon thế đâu mà cũng nhôm cái tiêu đấy rồi anh mới cả đấy mà ở trong bán xung bay đầm mập hiện rồi còn trong bán này sốc chất lại bánh miên xa bán này anh là một cái dương ọt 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 tuyệt kia mà dương cro cro thế đâu mà chụp dễ chết chất cho anh dễ vô muốn ấy mà ai mà tha ọt ở tay tay mình nãy tay miền chất trong đặng nó đặng mau và tay còn đặng chưa ra đây còn đặng tam thực chất đâu mà đọc star hay style đọc xe đấy các bạn đấy anh vì nhom pinch chất đấy ba thực chất ở đây một pay một con chưa ra đây sao hau vậy con chưa ra một bút và làm bắp cải sốt sa ra đây ở đây là bán cho room lạch xe nó còn chỉ cho room support mới đây rồi mà support tam cả xe tam cả like nó còn chặt tung là ở đây chui support nhóm support strip này cô ní nhóm clutch 3-4 nó nên trong trick mà trick shot mà nó trick mũi mà 3-4 quá cô ní 3-4 nó vậy nhóm mới cứ thảo việc bản tích mình bản tích mấy lịch buồn này ta sử dụng thảo việc phát cho mà tại nhóm click cái cố nó mà trực shot mỗi thế con nó bắt bu nó trốn ơi chọp con nó bắt bu nó trốn đấy bà đang chó bà đang tô đá đấy bà tô nhom đang mò wow mưa bằng thi ban pi mò hơi chạy mấy vào quân sáng mà mưa còn mân thế bà rồi chạy mấy còn mân ta tập bốn ghế đấy bà ban tim mũi thì ngó mà còn bay lu hơi mà là đơn á bong sông còn mấy nhóm mơ bong thi anh lại tăng bị phật đó ngày hơi khơi bong thi anh bọc lắng nè wow à nó chó bói ra đó mà con nhóc bọc ọt chống ọt dối ọt dối mà vì giá nhóm kê thuộc bến đây tại tại tê tử cồng hôn kê bạc ở vầy nhổ năng ai bà đơ mà ở đây trong dây tha men đi ấy men từ ní kia cái bắt visa đấy à ní bay bỏ kia bị nay dương bị nay dương mọi tin nhớ nè mọi đô tam đó hè lâu đi bị na ăn trắng đó bị na đô tam bắt cá đấy bay bỏ thời dân trên mao giờ đang school đây mà anh nói bạn bụng vinh của mình trắng à bay bỏ thời giờ đang trên mao school đây này bạn vậy men thời giờ đang trắng thời giờ đang kia chụp tinh tam lấy vậy men nhóm mà lớn nhóm bật cả hai đó thế mà nhóm bày bỏ nhóm tinh là tam rồi hai thế lên cao bị tam rồi hai vẫn dậy cái nhóm mặt tinh này à nó người xa nhóm không bây giờ à lớn bị chập đau thời nhóm lấy trong tinh tam rồi hai thế mà giờ ý soi đó vì thời nhóm xong bay tam rồi hai cái nhóm lấy trong tinh chết nó chờ vài bạn kẻ đi sang bay về sau đó vì thời giờ đó chẳng cảm ơn nó mẹ rom trong tinh cổ đền shot trong tinh hay là nhóm lên tinh vậy đấy mình thả ớt shot đấy mà tại vì khoa ai tinh cổ đền shot đây tại là na thả khăn nhá đoạt khâu đúng ấy còn nếu tinh cổ đền shot ở lần mát lần kèm đọt lá trong cõi việc bền trâu thầm đắng em bao nhiêu đó
cả chất bún bí của lôi đông bà chất bún bón đông bây bón đông chiếng bây bón đông cra ấy cô đơn xót nó xót không phải đọc chiếng tiết vì bà em cho thầm nắng hé mà bia nắng này. Như kia cái bật cát dưới lúc ra thì dưới ngọc phá đấy bằng cái bật ta này mên tình yêu kia bật cát dưới cứ bày bỏ việc vì nấy mà nó dừng tình hay vào nhóm mà phải bày là làm nên bàn tạp lấy tình mà khái nó này cơ đó mà khái phải bày là mà phải là và toàn máu nhóm tình mà khai ọt bán nhóm châu tự tình mà tất tiệt hay ọt bán được không mà khái còn bán là mà tất còn bán tơ bà đây cô đi bọc lăng là cá đấy mà nhớ bọc lăng ở phía sói sói cô đi tơ bà sệt bón một nhám bài giờ broderberry bà bạn này nhám đấy bà bón sông plowon ở đâu vậy mà hốt nhom chua chất cứ tray ăn đáy ăn chua xoài ý rồi chua chất đôi nhom mà lấy mà nhom chua chả năng đáy đấy đã sà rô bần đá mơ bóng lên là chơi chữ ý cái bà đó đã rô wow chữ ở vầy đáy bà đó bà chúng tôi chạp chia sạc sạc bái bà à khao mùi nà bóng à khao chú à thiên vật khờ bà đã chăng bà à khao chú à thiên vật khờ à chăng bà nhầm xua đó bỏ bà anh mấy đó nã nã bong vậy áp ổn đá đá câu xuống xuống đây và đá lợp đi chi ở con chưa nào nhóm nà kê trong mang khoa anh ai mọc nhóm ai pru nhóm chụp lấy hời vậy bà ai tụi quát đó bà tại ai nhóm dập dãi nhóm gọp ráp đi tích còn là trong mang cạn lấy mình là kháo này là về vô cả ghế ở là kháo tiếp đắng nha đó mà tụi hợp trâu hôm nay dạ xì bong xong pi ở mau vậy ở cát bà đá cái bè là kháo mà ở cao nhóm hói vậy bà cháu ơi chàng kia bắt đấy mà nhóm ban đã châu mơ lại bong rồi thay thì bong dĩa ra đó mà phần nắng má đấy bên đây chứ mà trong ban đây chứ là phần nắng cọc xử lý mà chắp vô fa tư bro chẳng chắp vô fa tư bro chẳng bro chắp vô fa tư f chắp vô fa mấy món mà chào mấy bà chào anh kia bà bong xong pram âm thì bè không rồi nãy nãy cá đây bà mày quan thì mày mới ta nàng hai bong gì bà là từ kiệt cho xuống đây bro đam xuống đây hai bà đã sờ vướng xuống đây bà nè hôm nay bà chụp nhẹ like như thế bà epic ghép ài dạ epic bro chụp nhẹ like như thế bà nè ngon nè score ta lắm rồi nè lấy mình không ạ epic game bé còn nhẹ like đấy ngon nè bà cầm rồi sao mà xì mũi sai chẳng thế này wow cổ đang trâu điết nice you
Ủa, ọt chọn thật sẽ cho chất mà nó bài nỉ vào wow, con chán bóng mà dùm đạp ca cho chất bóng và đơm môn giả vươn xuống đây chết lên ọt bằng toát ọt bóng chết đó ra đó và ọt bằng toát là lên má này rồi thay vì mình sâu cho ba đùa dưỡng đạo toát mày là dương miên là dương miên prui mà ôi bà ôn ai à dốt bị bệnh ở đâu đây bong không lick bay chop ban này kì lick bro miền ấy ban năng ra đây bà lick miền ở lick ban lick lôi đóng ban đông lục lick ban cả lục lick miền cả ban cả brother my house is like brother bà hammer bro thì là you how you are brother lại từ nãy mà bro nãy ở cả đây brother chụp sống mà cô là coi cho long đang xuống đây brother bro kim chi si xuống đây mình men tê bong ồ chẳng à yes man là không brother quá bạn xuống đó mà bà thử live strip ấy à ơi à cặp con khát ao chả lẽ đồ men chất ấy tích sao lắm anh lấy mà cho bạn cả sao mà màu tí là bạn tính quá nhạc like đây không nhé bà chân kia đây ai gồ dùng này stand chứ đâu này thì nó là cả chân trọng mà tính tao tha giờ âm tinh máy tơ bằng thi rô miên visa card đó bà miên visa card mastercard tinh bàn bà đẹp stop và nó dính mì liên xuống đây bọn thi bọn ai miên bà phôn nữ nữ tế bà đó xinh gõ mà vì đẹp dốt xuống đây ai dụ cho ra trong ôi bà thi vô bà phôn năng nào ô oh mày có vần trong một trong bán này bóng ấy tại ruột bán à mùi mình nó ngon đấy bà đời xa đời viên nhạc live strip đây bà nhóm bố vị y phê hay nhóm bọc chân tớ nhóm thực khâm ở viên lên đáy bà hay là chẳng fan với mơ hay dày mách nó thế bà fan với mơ hay dày mách bà đọc về khơi cái y phê hay anh thử dạy đặc chân còn dạy thả đi tôi nhí nè lên tại ọt chất bà lên ọt chất còn mà chơ sao nếu mà nhóm nhỏ hổ mát bà dường kia lấy khơi chẳng ấy lên chơ nó mà theo nè lên chất bà lấy nhá ắt chặt sao mỏ mà hay like gamer đấy mà là web ram một buổi rồi đấy mà chọc ấy chọc mỏ mà hay bỏ sân dìa mà đưa cái trong trâu mới ngon nha bà dương heo ip chân cái slide nâu rồi anh bạn chặt tục thà vì đi đây chọn gì thà vì đẹp chặt đài nhá gạt lấy nhá vì slide nâu mà hai bà đây anh đi slide của em slide của tôi dương bọc mười dân bốc vì đi bây giờ là dân mười dân hoạt cá đó là game player và nhóm làm sao game player mà bỏ vì ăn ip ấy đôi nhóm lấy chụp nè lo lo chán rồi nè bà nè lo lo đôi ấy đoạn thùng mi đôi ấy nó vì sao ta lo lo ấy nhóm hai vì ip bỏ vì ăn lấy về đạn nâu mà nâu lọt bà hát chân này muốn chụp lọt bà dương bùa cái kia lấy cái đạn nổ chọn gì kia lên một dương này dương mạch bọc ip đi một dương sĩ đạt vô đâu là đi nổ no, mình sẽ lấy dễ yeah, còn mình sẽ lấy vì chăm mơ dương bốc của dương ip với bọc tròn mà ghế mà khơi nhỏ ơi tí tiết à tí tiết ok rồi là khơi mà muốn lưới bàn pin ọt bỏng bàn pin này cái bàn nó làm gió rồi rồi ấy nhỉ không clip à rồi ấy lên mũi không clip này
rồi anh mình khơi lịch gì mà nè ở lâu lịch ở nhóm ba lịch pram ấy thế là đi không country đó nè lịch rồi anh mới đi à fry burner lịch mỗi ban pi rồi đông hay rồi anh mới nâng tới à hay lịch ban nam nâng tới lịch ấy ban nâng à tôi tùng sam thầm pơ ấm ở sam thầm pơ bí ngon đấy mà học country là tên ấy lang dương mà ở đây bro nè cọt lang tô tay đi mình tại cả cọt lang mình tiệt bánh nhưng mà bro mau tô tao cọt lang dưới thôi nếu mà tầm sam sắp âm tầm sam sắp bi dưới người ta một cạn với lang mình tiệt rồi bỏ hai bong giờ bà đã thiên vật khơi sơn nang óp ra đó bà chụp nha lực cao chứ bà fan vi tha vi cạ chế ẩm chọn dây treo kì mình lấy dây pin mùi dơ nhưng mình thay cái khóc đi còn thấy kì bà bú lấy dây xoay nâu máu anh ăn bà dương nẹ trâm trâu bà thay lẹ nè chẳng thấy vi chăm mơ kì kì bên tớ vi xí trón vô xin nè anh ăn mình kế không nếu mình kế play chứ bà mình kế xây kì với mà bọn nàng xuống đây mà bóng thua pa lọt thua đó là bóng thua tầm pa sao mà ngay hai tiền này cả na thua đây đang bị tam ha sắp liếc là mũi lọt ba hai rồi ông thích lấy lo mệt mà ao quân tram ra đỡ pa sập hết rồi pa sập sáng ra đỡ mà tạt lang cả đấy nhóm lấy xong chất ọc cạn mà nói chanh chất ấy không đấy bà đi tam chất nhóm mà chỉ đặt nhóm ở miền này nè bỏ kia bố lý pick bỏ nhóm chọp đánh top nhóm slide no play lợi dương cùng cho biết mà vì lên lấy nhóm nhóm kết hợp phải dùng việc khai dương bầu nữa nè bà vì toàn lên y pinh của dương nữa tại đó bây dương lên nhớ mới đâu tạo lên tại bơ rồi đọc là về về bài này stop ok trời con nó pa lên đập mũi ơi à nhà con mình nhóm ăn đất xoài bị pa lên đập mũi đấy con thấy mà con đập mũi ở bên tờ nữa và lo sao nữa bạn đây đọc mùi với à dạp xe ở máy mà khối bi chơi mà xoay vơi chỉ còn bọc tích tích á ồ bọc la ở đây em câu cho ớt xong mà khi ớt xong mà pa lấy đọc mũi câu mình vào chân bên đây thật vì ớt chỗ đi bởi vì pa lấy đọc mũi bên đây vì ớt chỗ đi không nhé mà lọt à dàn ô lọt bà ha lọt à dàn lọt à mẹ này ớt đắng hết bà đó click bà đó lọt bà ha lọt lên bà đi lên lọt mên lên bà lọt con chán rồi nhóm chụp mờ hai bong nhóm lên bà đòn dìa bà đó là lê xe bà đó bà lệ xe kế mà
Còn tao phải đưa cái lắng này. Tao phải đưa với con này mà. Bye bye bong. Bro thi mùi bí thay phần mán cha pra phong. Giờ bà đó nhóm cha cho phê nhóm bà đó bà. Nhóm cha tao bro. Một đòn bật lái nhóm kìa. Có bà rồi chung bro bro vào cha mà nhóm tính mà. Chẳng bật lái nhóm top à. No, what? Dạp rồi. Cô này mà xin bốn môn xin đọc mà. Dừng bà xin đọc tại lắm. Bằng 4 xí bán 4 à. Xí bán bán nó thế bằng 4 rồi. Ờ đừng có khơi xí bán ấy. À bây giờ mình khi pram mình tích không nếu mà. Khi thật pram tích đó mà vẫn bắt chỗ chỗ xí ấy cá nữa con. Chóp mà. Hello idol in cloud. Oh my god, là bọn mà tin sức đây bó mà. Bạn mà dạ bó mà sức đây idol in cloud. Sức đây bó mà tin sọc sở bài đấy bó mà. Bọn thi ơi, dùm mình xin bọc cho anh kê ọ buôn rồi liền. Tại xin hào với anh rồi liền. Ồ, nắng ở đấy bà đâu bà. Bọn thấy bà, bà nắng nâu. À, dậy khi nếp bán mà. Nông mình cái tụ banh lấy chứ không toàn ấy. Dạ lên epic chỉ mùi vì mở bòn mùi là ghép ra đó. Còn vậy thôi. Nhóm bị nào nhóm khai đấy nhìn vậy chân chân bị chất nó. Bị nào nhóm bắt khai đấy. Còn tay nhóm ban là bị nào nhóm lên chia đấy mà. Bây khóa dương khai kế tay dương lên chia kế dòng vậy chứ.
dương mình bà con thà dương lên chiếc kế và tay bà tha rương khai ọt khai cho mọi người đó ọt chế khai cho mọi tay bà tha chiếc này chán nhóm xong mòn dễ ọt đắng toàn lấy thân bằng tăng mà thầy nhóm chưa chạy thật mê bình na tức đây khai nhờ vinh đến đấy mà ọt miếng đấy tụ bây giờ ấy cắt to vì tổ na lẽ nã tha vì ọt cha mà ha lốt lo na cái đói mà nhóm chưa tham hỏi lên mà vinh lên nhờ vinh đấy phải kiếm rồi nhom score nhom drop chụp ấy mà nhom chưa tham mình sẽ nào viên mà bóng hộp bài nở giờ bà đỡ say ha và toàn nhầm đấy bà đỡ quân chưa cho bà đỡ với nhầm hơi được nở rồi ấy đó thế bà nhom drop chụp á nhóm lên cái lối bây giờ mình thay nhóm thoát chung cái tất đáy kháng ấy mà nhóm thoát chung cái nhạc đẹp tất đáy để kháng kháng thì nhóm đôi cái đoạn bụi tại nữa nhóm cất tha tụ bây giờ biết kháng thì nhóm ấy tại vì ở đây là dùng pit chẳng gì lên được gặp mình dùng pit ở dưới kháng tại bọn lên vào bên lẽ này thay dưỡng được đăng mỏ chỗ đã lấy dưỡng được đăng là dưỡng nó tất đáy chanh cái chanh ở bên đáy mỏ làm gì chứ chanh cái đáy mỏ tất đáy dưới mà hà lấy cao của nó tật đáy mới tới tôi lại là thằng mình xin dương đặt mình xin mình đặt tật vì dương đấy mà đâu mà đó mà so mà đó mà so nhé tại bọn mòa biết là nó mệt mà à rom nhung nhung cất thu này là tật đáy giống chanh như chừng ngày mà đặt mất món như vậy nhé ông nhưng có bài mình tới tật đáy lo dương dương mất món mà còn ha ơi su thì giống khai nhưng mà khai chứ mà gì đâu mình chơi khai cho món bàn vía ló rất là tròn lên như mùi rồi à vì nâng là kia à vì nâng play cho mấy bó lưu kia mà còn thà lâu tôi bị chụp lấy nha vì tôi lấy màu bá và vì việc khăn mấy bó với lỗ đó là chụp lấy nha ý chơi à lên bốn chơi chứ ý à lên bốn mà nào chẳng tiếc nữa chạm tinh không thế bạn chạm tinh sống đánh mũi thôi làm dừng vậy hết tiết bong hộp bài nữa nơi thế bà đâu còn chỉ là xuống đây nhóm khám ở bong chụp pi khai hai nực na nơi chạm nhóm ớt chạm bà đâu bà đã chụp cơ bà nơi chạm đó bà nơi chạm hay nơi nó chụp bạn nó chạm rồi chụp bẹt gì nhưng mà mà ăn kẹt thế bạn trâm mòn chạm mà lọt ảm men lọt bà ha hạt thi chèn đi and more nè lấy bệnh gì á bà nó là vin lốt ói bà ảm mà nè là vin lốt ói rồi à vì nó mới lấy thom mà ná trích xót với mình trâm là mình trâm là mình khóc lâu hay mình bắt cái nhiệt rồi anh đai lưu sâu thì nhóm thật sao vì na mình tay bị mòn cho nó một tháng việc bân pi tăng bày tăng ấy với nha cỏ cây anh không nhóm thật sao em có là bân pi bày tăng đúng không cỏ cây anh ba không rồi đấy anh là win mà nhóm đại là sao vậy na chẳng thế mà đại gì đó đại lên chụp na khăng lên vía mà còn ha skill vía mình up skill sao mà skill vía tận đây
tập bản năng đi tại kháng nào mà skill viêm sâu tràn tôi lọt vào ha rồi ấy nhá tại số ba viêm sâu tràn tại vì số ba mà à bốn trăm skill viêm nó không miễn khó mùi dạ bro sợ thua lên nè bro ai chôn phê nhóm tức nhóm thua khó rồi đó thua lên bộ ăn à đó bà lịch sẽ ở đó còn bao giờ đây ba ở sau ba mơ rồi bộ rộng lôi dạ bà đó bà rộng lôi dùng khăn chiếc bà đó bà chăm tùm nê rộng lôi ấy stress ấy dầm chôn mơ lai nhóm nhóm mơ con ơi bà đẹp rồi rộng lôi dùng khăn chiếc mơ lai nhóm mà hai lúc ta dạ dù đây bà liền xeo bà dù thầy còn bao số số đây à bro đô xu từ đô từ ấy ra đó còn gì thằng linh xu nó ngay lõm ra đó đó xung vậy bị đương kê vậy bị đương dương với mà bọn thi ơi ơi tại nhóm bọc tam rồi hả tranh cái đồ tí mà chẳng ra đó mà xúc xúc tam rồi hả to to chập chọn tích ra đó mà cùng lên group ra hai chơi nhầm bông vậy xuống đây bông ra chơi bông mon xuống đây mà bông nhầm ai nợ nợ té ra tới ao không chơi nào cho chào nhầm nó chào à chào sale à cái gì mà buồn vinh dịch này đó bạn nhưng mà vô bro đó vậy mấy là đi account mong quân dính vào account nhưng mà anh friend cho bạn này Stir bát chạy mấy câu nữa à Stir bát đấy con ơi khăng ăn gì kia nè khăng cay nè ơi si côn nhân sơ không thế mà set chop nhóm lốp cho hai chụp lề nhí mà chớ mà bỏ không mới lốp cho chụp lề mỏ hai hai lốp ta nãy ngày mà lo à chao à ơi si côn nhân sơ không thế mà set bát băng ừ, bắt kia dương nào hết mà làm nhầm vậy ngồi đây máu mới tới mà lên khơi về gầm văn nổi nhầm lên pi bay game tới nhầm bắt thấy ngon thế mà ngày đi chắp bắn tích vô gầm lăng lên giúp à ơi chàng ghê tí ta hơi quá trâu bán pram strict là lâu từ xa dương sister rồi ngon thế mà này có tùm rong nhận đi ôn ơi oh, cắt to su hai lột ta ơi lên 30 bì hai lụa chào hai chụp lên nhổ lõ
Thì những lên mình lỡ vú này lúc ấy đau về đá lúc đấy à lúc ấy lúc nó bạn đau đấy nhưng suốt là lúc đấy lúc nó bạn đau mình đá là chỉ lòm đấy mà chân nhà con nhớ nó đấy mà chân nhà lên Palma là em lò đó mà chơi đấy mà top 3 nó gì chân lên vẫn chân nhà lên Palma mà em vậy chạy chơi chơi luôn nhé đã ở những spin chơi luôn spin chơi spin đam chơi luôn mà nó xe ráo xe thì đã hỏi mà em bay mà nhóm lớp chào chân em pi pon đập pi đòi đòi một bên chân pi pon play wow pi pon đập pi bó mà chân bóng lên đang bị pi pon đập pi oh my god à không bóng rồi ngay lên đang pi pon đập pi men rồi mai lúc cho 7 năm mà oh my god bong lên khang của con trâm và nó bị tu mà khi nhóm mơ bong thi anh lại tại chọn người đệ tử nhóm mơ bong thi lại chọn tại người đệ tử chứ pro rap rồi sai tập luôn ngay là đâu nhóm mơ bong thi chọn tại người đệ tử bong xin ai giờ rock follow wait à win năng bắt à win nâng lọt 3-2 pi nhẹ nâng nè nè khăn dương bồn thi ở đây bồn thang ôi nhóm thân thay nha vì nè khăn dương nhưng nhóm ọt hiền dây đi rồi đây xa nhóm ọt mê nay vua ọt mê nay vua thà vì nè khăn dương chứ còn tại bảo ôi nhóm kết thà bồn sân dịch lên skill bảo win nâng nhóm thà tông rồi mà win nâng chồng dây chứ à skill bảo win nâng ọt chú ba đồ win thì ọt win chú ba ọt mê khổ hóng lấy cỏ cái anh ba hóng bộ ấy tất đai diễn ngon thế mà mình hack cái này mình hack cái này tại bọn tham mui na khang chưa nhỏ thiên giấy này vì mình đẹp mà giang à vinh cái miếng skill vip c nhưng đó skill vip tran ơ à nó vừa skill vip tran nhớ là vinh skill vip c nhưng đó anh ấy chọn gì thôi nhưng block chung với nhưng lên đăng mà đồ lọt bà hải lên skill tran mà skill có miếng tran trời tình mày ý chỗ đấy con chắc là xa bên trong chỗ đó bên phầy phầy phải phá chỗ đấy pi rồi chắc là pi thế ai bó mà bóng xin ai cho nó ăn xin tôi chọp ơi nó khôi pi chớ mà mình lên à xin chỗ của sói à xin chỗ của sói ô lũ vách trăm tí con này trăm tí
trắng đó đuốc bê đùng. Đây đúng ý có ba là bò dễ à. Mình hơi lúc cháu là hơi bị ba đau mà quên hơi nà. Ất tiền lùi dân tiết. Trời quả liền xe quả. Bây rồi mùi thay brother chăn tha. Bây rồi mùi ngay bà đã hơi bà đỡ mà. Follow lên lên. À lâu chết mà chạm bạn. Yeah bà đỡ mà chết mà chạm bạn. Bạn oh my god mà chắc là khâu đang ID vào màn đó bóng mà. ID có bà vào màn đó mà. Mình có bà đọc lên xuống. Cậu mừng biết mà. Lấy đăng bì bò đọc ví mà. Bóng chân lô khóc tiên mình. Ủi mấy nhầm chân lô khóc. Wow. Bây rồi Sam sao bổ mũi thứ ngay brother và brother pain lý nè. Acti lý nè. Chốt lô khó tiết hai con. So tiết xoay mong. Ủa mình chốt lô khó mà con mũi nè. Phích bán đấy mà chốt lô. Ủa nhóm chốt lô khó tiết đó mà. Chọp đây nè. Mình bà mình xoay xo có ọt bàn cả đai bro bro chốt lô khó. Ô phải bán đấy mà chốt lô khó mà chọp ấy nhá. Linh mơ mình chốt lô nè thì đấy bà khó lô thì đấy nhung chọp đi đấy chọp ấy bà bà được bát xuất đây nick bát và xuất đây bà đây bà hai bù thi giờ đây không mua mà mua chiết đây mà mua chiết chơi bóng mòn mà giống lấy gì đâu vào lại chứ xin lô nữa cho lô cao nhớ nó cho cao cho mạnh bằng sói cho cao hôm nay bọc mạnh sói bọn miền video đấy cho ngon quá này là nào miền video vừa mơ xa là nguyên nhớ này cho ngon quá mình dụng quý cho chơi bay bóng anh hôm nay cho lô có. Tao ấy à, bị lịch mùi tới cho hai bá đạo nè. Đại môn ba màn chô có rồi ta. Nhưng xong rồi sao vòng thi. Xong rồi sao vòng thi. Ôi à khôn. À an cầm mân tiếng ồn mong. Ôi kê tê. Bà đơ bà. Chẳng hồi này khôn một xế nhưng có an nữa bà. Chẳng bàn trong chi yếm an nữa. Còn tham về lên tí. Lên cầm mân tí. Đại dương an ồn đó bà. Đại môn ba màn chô có rồi ta. Ơi bằng thi dạ bằng thi ơi bằng thi mau thế mà chú bằng thi ơi mà tiêu ơi thi brother nick bắt sức đây nóng kia ra đấy mà brother sahes khan welcome bro welcome chết thật tha nhóm chênh hai chê đai chê ổng bốn cái miếng này bro ai chê bốn món mà vạch bắt cái ok dạ yeah, bro ok. How are you bro? How are you? Mùi này bắt lái con thế mà trong mơ buồn bỏ bay chơi con thế mà trong mơ lấy mà bỏ trong mơ nhưng bắt đấy. Tôi cũng lăng lên giúp mà lên giúp mong vô pi bì tại thằng ba nó thì mới bốc xôi lần lần mà ngày đồ thí sắp lâu hơi nào vì tôi sắp lâu mấy mà ở đây bó mà sắp subscribe trên YouTube bán mà tại sắp phong cả đấy bọn ấy. À bọn bán stop cô này bỏ sách cầu bán đấy con đấy mà là nào mình mấy thà mình đọc cá đấy mình đọc cá này về riêng một bạn đây cô này trốn bọc kê tí là mình đọc trốn đấy mà thì nhau ấy không lôi cho bạn nào mà chọn ô chọn dần nhẹ chọn và ID có ba đọc buồn ô ba đọc buồn lấy thằng people đọc phi nhá mày god mùi đi thôi đấy mà ọt màn bóc mình mà kì môn lớn rô ốc mùi đi hết nhưng từ lấy môn bó bay chơi nhưng bắt tay ngọt nè
lăng lên giúp mình. Ta bất cắt trâu lái không nè bà, nhóm lên xoay lột, y phê kìa. Đấy y phê xoay lột vô lấy, mà dạ nó. Đã xoay, đã xoay. Đừng có tô vì ná bốc ru này. Xăm chơi máy à. Chọp gì thôi con đi ơi, chọp gì thôi. Mơ gì à, chong. Tớp tại mơ mấy nhà lâu bằng thi bật lại bạt dừa ra đỡ và bay máu ấy mà, bay máu. Thì nhầm lại dục tiếp ra đỡ và lại YouTube dục lá mà. Rồi qua chỗ mơ YouTube bán mà. YouTube bè niêm thay gửi sớm hồn. Bọc lối bọc hồn cùng chứ ra mà đỡ ai can là ai can sớm đây. Bất lộng vẹt đọc buôn thằng ngay mà. Đọc buôn thằng ngay à chào à. À, chẳng đó à, còn mọi ai bàn VC bay đập bút à. Ai tê chỗ vô đó à. Tại cô này không biết ai tê một chỗ đấy mà. Bàn pi bịa vô ao chứ rồi, bịa pi chứ là cô nó không chỗ bịa pi này. Trời giấy chứ. Bồi bạc băng chứ em. Tịch phế cho ông. Cô này bốc là tam trong đó, việc bịa chỗ bạc đó anh hóa nha bà. Ừ, rồi bạc à, lâu này còn bốc. Bịa chẳng ngon nha bà, lâu tôi lên buôn bó rồi. Up, up. All bro. Tôi lên buôn bó bay sơ mà. Tôi kì chụp lên mấy chứ. Nhưng mà chốt này. Thì nhóm prăng áp dụng nâng vô pi bí luôn. Ai lăng đó xam, xam sắp âm riêng mà. Ờ xam sắp bi riêng này. Nhưng vậy mới nói thì nhóm lên dụng nâng áp vô cả pi bí là lăng đó lăng này. Là đâu thì dứt đang chết theo ba nhóm này mà. Top one đang lên cái lên nhà làng tô táo này cái lên làng cạ rồi nè mà cạ làng chọn đọc bí rồi tam tam lưng sâu là với mà tô táo cái hạt lá cái lên làng cạ mà nhóm mình làng làng lên làng từ tô táo tại làng cạ này à chẳng mà da mà nẹo thế mà và là chai chai xuống dưới đây và chai chai bóng thi che sở anh xây nào chui cả nhóm sở anh xây rồi anh toàn đồng một mình không mà đâu mà à lâu rồi nó sở anh xây mình tao sở anh rồi mà che sở anh nhá rồi tha khi mình sở anh nhớ đó nhớ sở anh kia đấy nghe rồi sở anh nhớ sao mà. Stop nhọt chỗ mà trồn vớt muốn bắn hạt chỗ thì nói thế này thì dây phong tâu lục ta lại dục nâng dây ở cá dây kiang mà cái nhầm dây đâu bị kiang tập phật vào đâu vậy mà bà đó và mình ấy đừng phật xí rồi ai cũng kết trong ba mà hoặc thế bà xì côn buồn nhọt chỗ xăm mở mà trời xây đó xì buồn đá này. Nó mà gì buồn cô này là cốt bốc chắc nhớ bông ọt lật nhớ bông ọt lật ở đây mới cô này xin bơ lật cát ọt lật này ọt lật nhớ bông ọt lật chảnh bóng ọt lật ọt lật ê chết chồn buồn à tam buồn bó chắc ngon nha bà. À lâu nay dương miên cả học tập phạm bi và dương học khó xin hạt chanh và nó ngay cho là lâu bờ xuân thì dương miên đập ấm. Hay à cô nhìn trâu xin hạt bọc trâu bình chắc ngon đấy, tự ngon đấy cần mày. Em muốn bó tam ông tam scoot đấy ngon thế bà. Tụi lên tam ông scoot chóm á bà. Thì hào tam scoot tam ông rồi. New fan, yeah, bà đã xin xây ha xuống đây bà, miên nhú bà, chúng muốn khơi nhú ấy bà. Xuống đây bà đã xuống đây bà, nhú ấy còn một họ nhóm mà. Dập mẹ hả? Dập mẹ hả? Ta vẫn tạp scoot đấy bà. Ta chọn mơ sẽ là ta bằng bún bó lắm chứ. Bọc ở nhà nháy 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 trâu lên đó. Nâng ở nà khlang ở nà sau chứ lên. Nhưng mà nháy nháy trâu xây lối chứ mà trâu lên mũi thì trâu lên xây nè. Đăng tiền lối rồi. Trâu thiệt cổ.
ơi là nhông từ sao này trong mơ tạm mấy người shop là còn cất ấy còn trong mơ à lên buồn bỏ tại nhẹ mơ lai nhông pi bay rồi nhẹ nhẹ snap mà nhẹ pi nhẹ mà ừ mới nhóm bọc nhẹ nháy bị trâu lây mà nhông buồn lô đá lên đó bọn thi chan bay nữa nói ra đó bật lại mà bàn tôi nhắm ra đó mà ta cũng muốn bỏ chú hào ra ta chập chài giờ yeah, tao chập chài rồi nè bài rồi nè kháng này bọc oi ta con si anh cá con hết bọc oi ta nhảy nhảy đó chỗ này chơi nhóc châu bú này này bọc lên băng bay sim card là hay đó băng bay sim card chứ bọc cháu cho buồn tiền lời vậy à nó bay sim card nó bọc nhảy nhảy cho buồn tiền lời bọc cho muốn cho cô nạp xe nhá xin đi đấy này dài dắt chậm buồn cho bạn ơi bà đó nên mơ hai chục sầm lông phôi nhom lấy mà tạm ăn mà tạm chút chút nhom cho chặt đấy mà vì rô bì na ly chân khởi mà rô bì na nẹ khăn khởi bài mơ bong ý bài mơ đấy mà tạp chạm trái mà sợi chèn à khó bong phun yên à khó bong phun yên nâng cấp ba đập pi mền ba bong ai đi có ba đập pi mà nè đập ở đây ai đi lôi nhỏ đại trà đó mơ đã từng dùng mình nhá mũi pi ở miền bay rồi nè mũi pi buôn bầm đó mà mũi pi đi mà mũi pi son bỏ à lịch bay nè lịch bay mà đã lại mũi pi bay buôn nó ố lôi vào mũi pi bay buôn bầm ai đi lôi lại đằng đây ai đi có ba đọc pi rồi nếu mà lên đăng vi sử máy offline còn ta lên đăng vi sử máy in máy ball up challenge with friend cả game offline nhau nghĩ chứ rồi mấy cái chơi update máu sử máy miên màn ấm lâu mua nhân tiết bắt đấy ngon thế mà ta mang xuôi năng lì xuôi lì rin bốc mặt chơi vô màn chơi ồn thật cao vì à dược lưới ấy ra đó mà đi ôn thật kêu à mở profile một thứ à có ôn men ủa à có ôn ý ý à dược lưới ấy vì nó bốc ta mình tên cả bán đấy à thầm lanh vô ta mặc kê lên tư ban sợ bài sao gì ta mong rồi đẹp làm khởi tê gì á trâu này trồn buồn bán đấy mình đang bông mấy à ngủ em lo ta lúc bật lái thế mà bài bay thế mà còn bật lái chứ chuồn phô được không đi sọc hiệp lo sầm nang lo thế mà sọc hiệp lo sầm nang lo chụp kia ngay sai tam pê vừa liên đường mong là đái là chiếc xe o con đo bong yurit o con đo prada đã sao mà nó prada mùi lớp à o con chan mà sầm rạp ca đường nét chẳng phải hai gì quát lấy tăng vì quan một bay hai một từ và hai chân đái mà nhom phải cần chân đái đó rồi game nó đi vào cá chân má nó lên bắn bọn đà ra về đấy đà ra về đấy các bạn đọc không à ai đi là mấy các bạn đọc tả lâu ngon thế xong bắn lái ao con chan ngon thế mà dùng xe ao con đo bóng propon yin mà thọc đường nét thùng phật nông phê mà từ vòi bóng sọc phim lo sầm nang lo bóng pro hay bò sam pram, so Brazil đó này mà, có mày, leader mình không ai đấy, bà phụ hàng này chứ mà, leader Brazil là này, Romation Mito, hay bộ plau nhưng mà vô top one man đó này mà, tại cái sự đập bay đập của mũi đập nó. Ý dòng ấy lên chụp dân môn nắng này mọi người
Brother Bisset, xuống đây, hello, hi, bye bye. Bye bye, Brother Bisset, bye bye, và xuống đây, bye bye. Chào, yeah, bye bye, chào ta.